Talking Point Platform, TTP TV. Oh yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi sweet, sweet Mama Salone. Now wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Yɛs, fambul dɛm, una welcome back to yet another very, very important segment we de kam tru di Talking Point platform. Mi nem na Mr. Common Talk. Tide egen, wi de wit wi usual Common Talk dɛm. Wi de kam du we dɛn kin se postmortem analysis. Wetin, ɛn a go kam tek una bak to istri, we wi bin dɔn de tɛl una exactly, like, more than 90% of the conversation we bin de gɛt ya, na in exactly apin. Di phone calls we bin de opin, pipul dɛn idea. Ɛn yɛstade, if una bin lisin carefully, a bin ɔlrɛdi dɔn gi una ɛvritin we gɛt fɔ apin. A go ple fɔ una da clip de. Bɔt yu no, di kayn jɔb we wi de du, na job of trust. Yu gɛt certain pipul dɛm we dɛn nɔ want dɛn mɛnshɔn dɛn nem. Ɛn sɔm of dɛm de wach naw. We dɛn gi information, dɛn de strictly tɛl yu se, "Please, nɔ kɔl mi nem." Mek yu de si most of the time wi se, "Maybe, maybe, maybe." So at least wi go ple safe. Bɔt if yu lisin to wetin wi se yɛstade ɛn yu luk at di ripɔt we kɔmɔt, more or less na di sem, yu no. Bɔt wi gɛt Mohamed Bangura egen tonight, we i luk de vɛks pan Dr. Samura Kamara, bikɔs fɔ am i si se na lɛk sɔmbɔdi we, I mean, i go diskrayb am anyway. Lɛ mi nɔ diskrayb fɔ Dr. Samura Kamara. Ɛn tu una no di prɔmis ɛn di we di man bin so adamant, he was so cocksure, ɛn i mek am, i boast, yu no, lɛk, I mean, i fil lɛk we pɔsin se, "A de put mi layf fɔ se dis de apin," yu no. Ɛn i bin se, lɛ wi kɔl am fɔ pruv am. Bɔt di de we actually Parliament opin, di 12, we a kɔl am, i bin bizi, i bin de Ghana. Bɔt finally, i return kɔl. Tide, i go de wit wi na di program. I go tek wi tru wetin mek up of dis and what kind of advice yu wan gi APC or the government as a whole, and including Sierra Leoneans dɛm. Bɔt whilst wi de wet fɔ Mohamed Bangura, lɛ a hint una smɔl smɔl bɔt di conversation we a bin de tɛl una bɔt yɛstade. Nɔto so? A go pɔz am, lɛ una jɔs si exactly wetin wi tɔk, wɛl, wetin wi bin de tray fɔ. A lot of pipul dɛn kɔl mi anyway. Sɔm man kɔl mi, "Well, we don't have more trust in you. We really appreciate the way you do your analysis. You be right all along." Yu no, pipul dɛn bin jɔs tu emotional we dɛn de kɔl sɔm man. A tɛl yu se dis tin, if i gɛt a lot of cogs around it, a lot of cogs. Ɔrayt, i gɛt a lot of cogs we dɛn kin ɛksplen to una. Sɔm big big pipul dɛn de involve na di kɔntri. We, I mean, we involve na dis dialogue. EBK, the former president involved in this. The US ambassador involved in this. Udat again? The UK embassy involved in this. But anyway, wi go kam tray fɔ broaden that particular space de. Wi expand am, wi gi una some of proof and some connections dat fɔ lɛ una no exactly wetin wi de tray fɔ tɔk. So, if yu jɔs de jɔyn mi fɔ di fɔs tɛm, di program we yu lisin to, wi kɔl am Common Talk. Mi we de bring am kam, mi na Mr. Common Talk. Yɛ, wi de ya fɔ tɔk bɔt issues dɛn we gɛt di potential fɔ kɛr wi go bifo, ɛn also tin dɛn we gɛt di potential fɔ kɛr wi go biɛn. So kɔnsida fɔ jɔyn di famili. Yu si, if na TPP Leone yu de rayt naw, we na YouTube, yu si di notification bell, tɔn am ɔl. Dɔn yu de si subscribe, jɔs prɛs am. Na fri, yu nɔ gɛt fɔ pe 1 sɛnt. I guarantee that. Bɔt if na Facebook yu de wach wi fɔ di fɔs tɛm, wi nem de de na Talking Point Platform. Fala wi de, bɔt wi highly recommend yu pay more attention on YouTube. Why? Bikɔs wi kin put sɔm content dɛn na YouTube we wi nɔ kin necessarily put na Facebook. So dat na di stark reality. Dat na di stark difference between these two. Wi gɛt a very, very strong, formidable community, even though tide a si most of mi community members dɛn nɔ tɔn ɔp yet. Una kam, I ɔndastand. A ɔndastand. A no se a lot of pipul dɛn stil nɔ ebul ɔndastand ɛn comprehend wetin jɔs apin yɛstade. Sɔm man stil de pan grasp fɔ go, I mean, tray fɔ process, bikɔs, lɛk, yu nɔ jɔs gɛt any words. I can understand from my own point of view, given the rhetoric, di kayn fɔs, di kayn demands, di kayn, yu no, we i ɛnd ɔp fɔ bi jɔs a bogus threat, just empty promises, just empty threat, i nɔ mek no sɛns. And what is the point? What is the point? Wetin na di significance? But anyway, wi kam jɔs naw fɔ kam analyze di issues ya. Lɛ wi nɔ wes tɛm, wi de kam jɔs naw. Una ɛp wi share, plis. One platform for news every day, na wi kɔntri Salone. For education, entertainment, political affairs, tune TPTV. Wi fɔ tinap tranga wan insay Sierra Leone, lɛk a big kɔntri tri we briz nɔ de shek. TPT. Ɔlrayt, so fambul, first thing first, a tink bikɔs Mohamed Bangura na a very busy man, as una no, so wi go jɔs du, wi gɛt in yon say ɔf di conversation rolling, and then from there we can continue with normal programs dɛn, normal analysis. Honorable, wɛlkɔm na di sho. Thank you very much. Now, good evening. Wi nɔ de yɛri yu. Wi nɔ de yɛri yu. Thank you very much. Ɔlrayt. Oke. Thank you very much for joining us. A no di las tɛm we yu kam na dis platfɔm, yu chalenj wi na ya, yu chalenj di entire kɔntri, ɛn yu mek a bɛt se if dis nɔ apin, I mean, i bin jɔs tu kɔkshɔ. Ɛn yu aks mi fɔ kɔl yusɛf fɔ lɛ yu, I mean, so tell me about what is going on with APC. Wetin rili, way una deprive the people of Sierra Leone up to this point ɛn jɔs fɔ go kɔl ɛkstra pipul dɛn fɔ kam se the same thing? What is going on? Wok pipul dɛn du? Mi fambul, una good evening. First of all, I'm very sorry because the last time a sɔpoz fɔ tek pat, bɔt a nɔ bin ebul. I'm very sorry about that. Ɛn tide, a de wit una, ɛn a go want fɔ de lan frɔm una ɛn share wi ɛkspiriɛns na Salone. Mi brɔda, I will tell you for sure, fɔ ansa yu directly, wi na APC, wi de in the crossroad at the moment. Wi de at a crossroad bikɔs wi lida dɛn we wi gɛt, dɛn so indecisive. And most of the time, wi tek decisions. Wi nɔ de tink ova, slip ova dɛn disishɔn dɛn de. Most of dɛn disishɔn dɛn de, dɛn politically wrong. Na in mek wi de so usay wi de tide. Bɔt a se collectively, wi APC, bikɔs if ɛnitin go rɔng tide, na wi collectively responsible for that. Even though some of wi dɔn stand tall in the party fɔ highlight some of dɛn shortcomings within the executive. Because of that, na in mek dɛn dɔn lebul mi fɔ se mi fitiay, mi betray, mi sabotage, ɔl kayn tin dɛn de kɔl mi. Bɔt Allah no udat na tru APC. God Almighty no se a dɔn sakrifays so much so fɔ APC. A dɔn pɔnish so much so fɔ APC. At this time, naw, yɛ. Now, when it comes to Samura in leadership, yu gɛt fet in in leadership igen? No, no, no. No, no, no. We don't have a leader in the APC. I'll tell you this for sure. At this particular time, we don't have a leader. My brother, we need a leader we decisive. Wi nid a lida we i bi se in no na no, in yɛs na yɛs. Wi nid a unifier na APC. Wi nid sɔmbɔdi we ebul rich out to ɔda pipul dɛn. Sɔm pipul dɛn, dɛn jɔs de si wi. Dɛn nɔ no wi. Bɔt wi no wisɛf. Wi no wisɛf within the APC. And I will say, in as much as Samura Kamara is so popular na APC, but I can tell you say he is not the leader for lead APC. He's not the right man. Oke, a gɛt yu. Wi ɔndastand se di term of office, i de ɛnd Disɛmba, ɛn wi ɔndastand se pipul dɛn de push behind the scene fɔ mek dɛn gi am additional time. And based on sɔmbɔdi we jɔs pinch mi biɛn di kɔna, di sikrit mitin we dɛn gɛt wit Prɛsidɛnt Bio na fɔ assurance se dɛn go an ova pawa go 2028. Is it something that you want elaborate on, or you get any clue on that? Bikɔs it's the fact. Let me tell you, there is no promise, and there will be no promise from Julius Maada Bio as to who i de gi pawa. Nɔ. Bio gɛt in pati. And apart from that, di man jɔs dɔn go tru elections. I gɛt 4 years, almost 5 years. At this time, so many dynamics gɛt fɔ ple. So if dɛn tɛl yu se dɛn dɔn go kɔmit, dɛn dɔn go prɔmis to Samura se dɛn go gi am pawa 2018, come on. Na jɔs a rɔng tin fɔ lɛ pipul dɛn biliv. Yeah, Honorable, yu de fala social media, thousands, if not millions of people dɛn seems to be highly disappointed with Dr. Samura Kamara. Ɛn pipul ivin kɔmpia una pati fɔ lɛk Labour, fɔ se una gɛt fɔ de na di opposition, probably nɔto 2028 sɛf dɛn de tink bɔt una. Una gɛt ɛni chans fɔ muv ɔn frɔm dis wan? Aw una go ebul gɛt di trɔst ɔf di pipul? Let me tell you, my brother, we have chance, but only if we clean the house. We have chance. If we clean the house. My brother, take it the way it is right now. Under a civilized society, usay yu dɔn gɛt di presidential candidate ɛn in executive dɔn lɔs two consecutive elections, national elections, it is just right fɔ lɛ dɛn se, duya, una tɛnki. Mek wi tek di back seat, mek ɔda pipul dɛn kam in. It is just right. Bɔt my brother, yu de tɔk bɔt behind the scene for extension of Dr. Samura Kamara. They are joking. My brother, wet mek Disɛmba kam. Wet mek Disɛmba kam. Dɛn pipul dɛn we tot mi nem trade, we mek dɛn de kɔs mi na social media, we mek dɛn de se ɔl kayn ɔf tins abawt mi, mek dɛn rɛdi o. Mek dɛn rɛdi bak. Bɔt mi, pɔsin lɛk mi, mi, Mohamed Bangura, I will strongly tinap and argue, advance the argument why wi fɔ gɛt a nyu lida na APC. And apart from any other thing, ivin misɛf, mi, Mohamed Bangura, misɛf sɛf sɛf go bi a candidate fɔ APC flag bearer. And I know many other APCians also want fɔ bi candidate. Ɔrayt. Una dɔn mis a lɔt, lɛk we yu tɔk so, una dɔn mis a lɔt ɔf chans. Si, if una bin dɔn no se Mohamed Bangura, I'm sorry, dis man nɔ fit fɔ rul una, way una nɔ pul am? Una nɔ bin si dis kɔmin, ɔ wetin na di prɔblɛm? Way una nɔ bin ebul gɛt rid ɔf dis man bifo naw? You know, my brother, it's not easy. First of all, in the APC and the country as a whole, Dr. Samura Kamara enjoy enormous support. I ɛnjɔy enormous support. So at that time, yu no se mi bin de sɔpɔt Dr. Sam Sumana. Na di las pat ɔf di kampen, na in a se, ɔlrayt, bikɔs ɔf mi constituency executive, bikɔs ɔf mi family members, bikɔs ɔf mi entire constituency, dɛn sidɔm ɛn prevail on me that a fɔ sɔpɔt Dr. Samura Kamara. Bɔt so basically, yu nɔ bin biliv Dr. Samura Kamara. Ɛvribɔdi no se that I was not a fervent supporter of Dr. Samura Kamara. Ɛvribɔdi no se mi na Sam Sumana bin de sɔpɔt. But for the interest of peace and for the interest of majority of APCians, na in mek a bin de go in fɔ Dr. Samura Kamara. Bikɔs ɛvribɔdi at the time dɛn se Dr. Samura Kamara na in fɔ sɔpɔt. Dr. Samura Kamara na in na di kandidet. Na in mek wi ɔl sɔpɔt am. Bɔt as i dɔn tray naw, i dɔn rich usay i rich so, Disɛmba, in lidaship de ɛnd na APC. Honestly, sincerely, a go want fɔ tɛl Dr. Samura Kamara respectfully, mek i baw dɔŋ. Mek i kɔmɔt na di lidaship ɛn mek di pati fɛn new leaders, new crops of leaders, new crops of leaders fɔ tek di pati. Ɔrayt. In 2028. Naw, plɛnti pipul dɛn na soshal midia dɛn akyuz una di pɔlitishan se i jɔs sawnd lɛk una dɔn gang ɔp agens di neshɔn bikɔs di APC, wan ɔf dɛn dimand na fɔ pe bak dɛn baklɔg. If sɔmbɔdi, lɛ wi put dis jɛnwinli, sɔmbɔdi nɔ wok atɔl, i nɔ wok. Dɔn, i nɔ sɔbskrayb to oath of office, i nɔ wok. Naw dɛn de go pe dɛn dat 3 months sitting allowance. Una na lɔmeka dɛn. Is this how the law should work? At all. Not at all. Bɔt dɛn dɔn sayn dis naw. Nɔ, nɔ. Dɛn dɔn sayn agrimɛnt. Agreement has been struck between the government and the opposition, which dɛn prɔmis fɔ kɛri it to the letter. Read the communique. There was no commitment. Dɛn rifa dɛn to the necessary authority fɔ luk into that. Luk, read the language in the communique. To look into that. Dɛn nɔ se dɛn fɔ go pe APC MPs dɛn. In any case, di sidɔm we APC MPs dɛn sidɔm, it was a political move we dɛn sidɔm. Na pɔlitikal. So in a situation like this, yu nɔ go tu aplay di lɔ. Yu gɛt fɔ bi flɛksibul for the interest of peace, for the interest of the country. Naw, dɛn se dɛn fɔ sɛt ɔp, lɛ a jɔs mute yu a little bit. Dɛn fɔ sɛt ɔp a kɔmiti fɔ luk into the ECSL. But one of the key concern back then was fɔ lɛ dɛn faya, bikɔs wan ɔf una kɔmred jɔs twit. Lɛ a jɔs put wetin wan ɔf una kɔmred jɔs put. Na ya, mebi i go mek, wan ɔf una kɔmred, na Adi Macaulay, na dis in put. I se they stole the elections, they kill and maim people, they burnt homes of innocent people, they locked up innocent people, no data from ECSL. Mohamed Konneh and his rogue cabal still in office, no one held to account for the above criminality. Democracy is lost. The people lost. Dis na Adi Macaulay na in twit dis. Yu gri wit am on this one? Nɔ, a nɔ gri wit am. A nɔ gri wit am atɔl. Fɔ se democracy is lost, the people lost, I don't agree with that. You know, my brother, let us. But what about those legitimate concerns about stolen elections? Let us reflect ɛn si usay wi dɔn kɔmɔt as a kɔntri. Dis dɛn jɔs de tɔk am fɔ APC and SLPP. Let us look at where we came from. Usay wi dɔn gɛt democratic elections, democratic election from opposition to ruling party, from ruling party to opposition. Ɛn dis ilɛkshɔn we apin na Salone, and I say this, ɛn i dɔn te we a de tɔk am. A se, at any point in time, mek APC ɛgzɛkyutiv kam sidɔm ɛn tɛl wi se, these are the evidence. These are the evidence. My brɔda, we dɛn kɔl wi to a mitin fɔ go, we dɛn pul di fɔs press release fɔ se wi nɔ fɔ go palimɛnt, a aks dɛn, a se, wi kɛri dɛn, wi dɔn kɛri wi tu evidence. Una kam bak wit di ɔda evidence frɔm di ɔda distrikt. Mek una put, ɛn wetin na di evidence? Di RRF fɔm. If una gɛt di RRF fɔm, una bring am kam. Mek wi kam kɔmpia ɛn si usay SLPP rog wi, ɛn si at the end of the day, wi de tabulate the entire result ɛn no if dɛn rog wi ɔ nɔt. Dat nɔ forthcoming. Honorable, a jɔs aks yu wan kwɛstyɔn. Naw, I'm sure yu dɔn si ɔ yu dɔn rid di EU ripɔt. Yu nɔ tink se dis ilɛkshɔn, i gɛt, na stolen ilɛkshɔn? Yu nɔ tink so? No, it's not a stolen election. It is not a stolen election. So Maada Bio win dis ilɛkshɔn free and fair, according to you? Election. Maada Bio nɔ win di ilɛkshɔn. And there is no report we kɔmɔt out outrightly ɛn tɔk se Maada Bio win di ilɛkshɔn, Dr. Samura Kamara win di ilɛkshɔn. Di ilɛkshɔn rizɔlt we EU ɛn Commonwealth ɛn ɛvribɔdi, Marcellus Tamba ɛn ɔl di NGOs dɛn prodyus is that Maada Bio falls short by 2 percentage points. Ɛn Maada Bio de lid APC by 6 percentage points. Dat wi fɔ go to a runoff. Dat de go to a runoff. And I say this to wi APC brothers. A se, let us come out with the hard evidence ɛn kɔnvins wisɛf fɔs. Mek wi nɔ lɛf fɔs awtsayd. Ɛn kɔnvins wisɛf na di sakul that this election is rogue. Wi nɔ ebul du am. Wi nɔ ebul kam wit di RRF fɔm. Tru, i bita, bɔt i swit fɔ tɔk. Na bikɔs ɔf dat dɛn bin se mi sɛl gem. Ɔrayt, bɔt pipul dɛn de luk at am ɛn yu se, perhaps if yu nɔ bin, I mean, more or less like boycott yu pati, yu tinap bay dɛn, maybe sometimes your presence, your support, your experience might have shaped something different. What about those arguments we pipul dɛn de put? No, my brother, you see, let us argue this. Mek wi put am fɔs from an individual point of view. Mi brɔda, yu we de aks mi dis kwɛstyɔn, a wan aks yu. Mi na a seasoned and renowned member of APC. A dɔn kɔntribyut na APC immensely up to the last time we few months to elections, dɛn go arɛst mi ɛn chaj mi na kɔt. A de kɔt. Ɛn a de CID, we a de CID, no APC man nɔ go de. Te a go pan Eba Road. No APC man. Oh, really? Oh, really? Yɛs. A se dis. A se dis. A de se dis loud and clear. A de CID 8 dez. No APC man nɔ go de. A de pan Eba Road 16 dez. No APC man nɔ go de. Di onli APC pɔsin we kɔmɔt we go de, na in na Chericoco. I go to mi tu tɛm na kɔt. A de go atɛnd kɔt kes. A kɔt kes we a gɛt as a result of mi yon participation na APC. Na in mek a gɛt da kɔt kes de. We dɛn grant mi bel, a tek 4 dez. We dɛn grant mi bel, nɔbɔdi nɔ kɔmɔt frɔm APC ɛn se i de go put in os buk fɔ mi. Nɔbɔdi, nɔbɔdi. Ɔp to 4 dez a de pan Eba Road. Na wan uman, na in go, wetin na bin di kes we dɛn put yu pan Eba Road? Lɛ pipul dɛn jɔs no. Di kes is, imajin we Dr. Samura Kamara, we wi bin de go kampen na Bendigo, we di polisman dɛn se wi nɔ fɔ pas. Ɛn mi, na mi na bin di lida ɔf di kɔnvɔy. So wi pas. Na in dɛn go arɛst mi. Dɛn se u bulldoze di checkpoint, u riot. Bɔt dɛn nɔ arɛst ɔl ɔda pipul dɛn. Na mi nɔmɔ dɛn arɛst. Bɔt dat nɔto di issue, mi brɔda. If mi gɛt kes, mi gɛt kes ɔnda APC, put mi na Pademba Road. Nɔbɔdi nɔ go de. Nɔbɔdi nɔ go de. Te a kɔmɔt, te a bigin atɛnd kɔt kes, nɔbɔdi nɔ go de. Yeah? Dɛn a kɔntɛst paliamɛntri ilɛkshɔns. A go mit wi pipul dɛm. Dɛn vot fɔ mi. A bit da bɔy we de na Ingland, Hon Kosru, a bit am bay vot. Wi kam na tɔp. Dɛn pul mi di de we dɛn de gi di symbols. Dɛn se a nɔ de gɛt da symbol de. Na dɛn go gi Howard Kosru, we na di sɛkɔn man we a bit, di man we a bit. Na in dɛn go gi di symbol. By some divine intervention by former President Ernest Koroma, na in kɔl dɛm ɛn se, "Ebo, wetin una de du dis bɔy? Dis bɔy dɔn fɛt fɔ APC. Una gi am in symbol, na in win." Na in tɛm dat dɛn gi mi di symbol. If a dɔn kɔntɛst da ilɛkshɔn de, a win, dɛn leta una kam tɛl wi se mek a nɔ go tek mi sit na paliamɛnt. Tek am fɔs frɔm personal point of view. Aw yu go fil? Aw yu go fil? Wɛl, this is about your own part. A nɔ no aw una de wok, a nɔ no aw una hierarchy de wok. A nɔ no wetin una pɔlisi. Bɔt wan tin we a wan aks yu, rayt naw, dɛn dɔn sɔspɛnd yu ɛn dɛn de luk into further action against you. Are you not worried that finally dɛn go pul yu awt ɔf di pati? Da sɔspɛnshɔn na alaki sɔspɛnshɔn. Oh, na alaki, a? Na alaki sɔspɛnshɔn. Nobody can suspend me. Nobody can chase me out of APC. Dɛn jɔs want fɔ kil di pati. Bɔt lɛ a jɔs jomp in. We yu de tɔk so, nɔbɔdi nɔ de ebul ches yu. Yu na jɔs a senior mɛmba. Yu nɔto di chiaman ɛn lida. Usay yu abop de? Usay yu abop de? The law, the law, my brother, the law. The APC constitution is very clear as to how you expel somebody from the party. Ɛn dɛn nɔ fala di lɔ we dɛn sɔspɛnd wi. Dɛn want mi fɔ mek a kɛr dɛn go na kɔt. We a kɛr dɛn go na kɔt jisnɔ, a go win dɛn na kɔt, dɛn de pul dɛn ɔl. Lɛk aw Peter Conteh bin du dɛn. Na dat dɛn want mi fɔ du. Bɔt mi nɔ go tek da rod de. A nɔ go go na kɔt. Mi go kɔntinyu fɔ tɛl dɛn se da styupid sɔspɛnshɔn we di Secretary General, di man we kɔl insɛf Secretary General, sayn. Aw yu kɔl am? Yu kɔl am styupid? Stupid suspension. Stupid suspension. Honorable. Bikɔs dɛn gɛt mɔ biga tin dɛn fɔ du instead of suspending Mohamed Bangura, instead of suspending me from the party wrongfully. So a kɔl am stupid suspension bikɔs dɛn no se if a tek dɛn na kɔt tumara, a go win dɛn wit di APC constitution. A go win dɛn. Yu sɔspɛnd mi bikɔs mi go du ligal wok, ligal wok we di 1991 constitution mandet mi fɔ du. Yu se mek mi nɔ du am. Bɔt pipul dɛn luk at am se yu fɔ sayd wit di pati mɔ bikɔs na dɛn more or less gi yu di pawa. I will not side with the party we dɛn de kɔntinyu fɔ du styupid tin dɛn na di pati. My brɔda, we APC kɔmɔt wit di fɔs press release ɛn se mek wi nɔ tek pat na gɔvanans, a tɛl dɛn, a se, "Let us go to court. Let us take this matter na kɔt. Let us go to parliament. Na paliamɛnt wi ebul de, wi mek nɔys. Na paliamɛnt wi ebul de, wi aks di spika fɔ sɔmɔn ECSL. If di spika nɔ du am sɛf, bɔt wi de mek nɔys wayl una de na kɔt." Dɛn se nɔ, dɛn nɔ biliv di kɔt. Bɔt di pɔynt is, di tɛm we una bin de ɔlmos at par, ɔlmos 50-50 in terms of strength, dɛn de buldoz una, dɛn kik 10 mɛmba ɔf una awt ɔf di pool. So wetin di 54, us difrɛns, us impakt una go mek at ɔl if una disayd fɔ go? Mi brɔda, APC bin gɛt 23 members of parliament as against SLPP. Bɔt yu no us difrɛns dɛn mek? Na frɔm de dɛn kɔmɔt, dɛn win SLPP na ilɛkshɔn. Dɛn bin gɛt fo members of parliament. Dɛn kɔmɔt, dɛn gɛt 23. Na frɔm de dɛn tek di big majority. My brother, in politics, Sɔm fɛt dɛn we yu de fɛt is not to win. If yu lɔs di fɛt sɛf, bɔt mek di international and the local pipul dɛn luk at yu se, yes, it was a brave fight. It was a brave fight. So we going to parliament, we being in parliament, knowing the caliber of dɛn parliamentarians dɛn so, I swear to God in this day, wi ebul ol SLPP to account. Ɔrayt, wan ki tin we a jɔs wan mɛnshɔn. Pipul dɛn de fred se democracy is gone out of Sierra Leone. In the sense, bikɔs di institution dɛn we fɔ protɛkt the fundamental principles of democracy, they have been manipulated or they have been somehow hijacked by political, I mean, the powers that be. For example, wi luk at tide, di ECC gɛt a big question mark. On record, wi si di Sylvester, Edward Sylvester, we bin publicly, layk, de endorse President Bio. Wi also si we ivin dɛn de go fɔ go, we President Bio go diklia fɔ rɔn fɔ, we i go rɛjista in candidacy, dɛn ivin sho dɛn five fingers sign, 5 more years. So pipul dɛn gɛt big, big trust, big deficit in terms of trust on the ECSL and the new Auditor General. And of course, you know, without institutions, democracy is not working. Ɛn pipul dɛn na dɛn gɛt institutions. If the faith of the people dɔn minimize ɔ i dɔn ridyus, huge deficit, is there any hope that wi democracy nɔ de on life support or probably is gone? Jɔs lɛk Adi Macaulay se? My brother, you are right to some extent with your analysis of the state of democracy in Sierra Leone. Bɔt APC fɔ ebul gɛt di courage fɔ salvage the democracy in Sierra Leone. Fɔ salvage democracy in Sierra Leone. How? The APC is the opposition party na parliament, and the opposition party na Sierra Leone. Believe me, wi ebul ol Maada Bio in gɔvmɛnt to account for so many things. So many things. Bear in mind, Maada Bio de du in last term. Na in last term i de du so. And 5 years is long, but it's not long. It's a very short time. Yeah? Internally first, internally, the APC need fɔ restructure itself and internally practice democracy. Even the elections, the internal elections within the APC, they were not democratic. The election at the diasporas, they were not democratic. So if yu de tɔk bɔt democracy in the country, yu fɔ ebul ple internal democracy. Internal democracy. Yeah? Wi fɔ ebul fɔ ɔganayz ɛn kam togɛda as APC. Wi prizɛnt a formidable opposition in da kɔntri de. Oke. Wan kwɛstyɔn we a nɔ go mis fɔ aks yu. Wi ɔndastand se Maada Bio mit fɔma Prɛsidɛnt Koroma fɔ mek i tɔk to Samura, we result into this. In fact sɛf, dis dialogue, dis na jɔs a foregone conclusion, na jɔs for the icing of men, na tin we dɛn dɔn arenj ɛvritin. Is there anything we yu ɔndastand bɔt dat? Is it true? I'll tell you, my brother, it was not arranged. Ɛn Maada Bio nɔ mit Prɛsidɛnt Koroma fɔ lɛ i tɔk to Samura. I nɔ mit atɔl. If i mit am, a fɔ dɔn no. I nɔ mit am at all. Bɔt yu nɔ to di personal assistant of the president. Aw yu go se fɔ no? Assistant. But I have a very good relationship with both presidents. And a dɔn bi bitwin dɛm in trying to bring them together. Nɔto wan tɛm, nɔto tu times. I have been working on that throughout. A dɔn wok wit Prɛsidɛnt Koroma, a dɔn wok wit Maada Bio. A dɔn tɔk to dɛn tu pipul ya so, mek dɛn kam togɛda. Ɛn a no wetin a de tɔk. A no se most of the things dɛn we de tɔk abawt Prɛsidɛnt Koroma sɛl gem are not true. Most of the things we de tɔk abawt Samura, se i sɛl gem, are not true. Oke, aw yu go diskrayb, akɔdin to dis, aw yu go diskrayb Samura wit dis patikyula akshɔn we i tek? True about Samura, he is a weak leader. He is a weak leader. He is a weak leader. Bɔt fɔ se Samura dɔn sɛl gem to Maada Bio, ɔ Ernest dɔn sɛl gem to Maada Bio, na rɔng tin dat. Na a weak leader. Period. Period. So yu de aspaya fɔ bi di nɛks flag bearer fɔ APC? Definitely. Wetin na yu chances of winning 2028 election if yu gɛt di flag bearership? My brother, first of all, a flag bearer of APC has to be sɔmbɔdi we na a moderate. Yeah? Sɔmbɔdi na moderate. Sɔmbɔdi we go briŋ sɔpɔt. So yu kɔnsida yusɛf fɔ bi moderate? Yɛs. Sɔmbɔdi we go briŋ sɔpɔt frɔm SLPP na APC. Ɛn mi biliv se mi gɛt am. A dɔn te pan Salon pɔlitiks o, my brother. A dɔn te pan Salon pɔlitiks pas most of them, Samura Kamara dɛn. I am very senior than Samura Kamara in politics. Very, very senior in politics. A no mi rol we a ple na Salon pɔlitiks. A no di rol we a ple 2012 fɔ lɛ APC gɛt na pawa. Ɛn a no di rol we a kɔntinyu fɔ ple na Salon pɔlitiks. A dɔn bikɔm di chiaman of APPA, all political parties. A dɔn bikɔm a chiaman. A dɔn tek a pati frɔm nowhere. A mek am ɔlmos to a third force na da kɔntri. So a no wetin a de tɔk. The country is divided. The country is bitter. Wi nid sɔmbɔdi we gɛt dat, we de kam put wata. Ɛn yu fil se yu na da pɔsin de we go unify di kɔntri? Oh, yes. Oh, yes. I'm a unifier. If yu aks abawt mi na Salon pɔlitiks. Why you think so? Pipul dɛn luk se dɛn dawt yu bikɔs dɛn se yu betray yu pati. Wɛl, na di betray a betray di pati, na in nɔ kɔmɔt to layt so. Bikɔs mi de si fa. Mi de si fa. Ɛn si dɛn se a betray dɛn bikɔs a go palimɛnt. Wɛl, aw abawt di MPs dɛn we de kam go palimɛnt? Aw abawt di ɛgzɛkyutiv we tek di disishɔn fɔ di MPs dɛn fɔ go palimɛnt? Bikɔs a dɔn si se da disishɔn de we dɛn se mek a nɔ go palimɛnt, it's just a waste of time. My brother, ɛnitin we sɔmbɔdi de du na dis wɔl, i fɔ lan fɔ bi rightful. I fɔ lan fɔ tɛl di pipul dɛn di trut. Wi nɔ kɔntɛst ilɛkshɔn. Maada Bio dɔn diklia insɛf as a winner. I dɔn fɔm gɔvmɛnt. Any sober-minded, reasonably minded politician fɔ ebul sidɔm ɛn luk at the entire country ɛn se, dis patikyula tɛm, it is not possible fɔ mek yu gɛt anɔda ilɛkshɔn in this country. I nɔ pɔsibul. African leaders. What's Oke. Wi go wan opin di layn fɔ lɛ fambul dɛn tro in wan ɔ tu kwɛstyɔn dɛn. Yu go gɛt tɛm fɔ tek sɔm kwɛstyɔn? Yɛs, a go de, a go de. Ɔlrayt. Naw, bifo wi opin di layn, if yu gɛt an advays fɔ Samura, wetin go bi di advays fɔ Samura tunayt? Advice for Samura tonight is for him to take all wetin dɛn gɛt, wetin dɛn tɛl am so, step down we tɛm rich, stay in the party, kɔntinyu fɔ provayd the expertise and knowledge and support the political party till dɛn gɛt a new flag bearer and contest the elections. Bɔt yu bin fil se na mistek, Dr. Samura, na mistek fɔ ivin gi am sɛkɔn chans? Well, I would not call it a mistake. As I said to you, Dr. Samura Kamara was popular. He was. He was popular. But In popularity, pipul dɛn nɔ luk at so many things. He was just popular. Dɛn nɔ luk at so many things. So it was not a mistake we dɛn gi am a second chance, bikɔs the popular demand in the APC was not. Oke, wɛl, naw wi de tek kɔl dɛn. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo? Well, it seems as if yu tɛlifon wi tɛl. Lɛ wi tek ɔda kɔl. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, a de kɔl frɔm wi kɔmyuniti, wi Kɔmɔtɔk kɔmyuniti. O, yu wɛlkɔm. Yu gɛt a kwɛstyɔn fɔ Mohamed Bangura, ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Yɛs, a jɔs wan mek a kɔmɛnt. Wetin a wan se, a wan yuz di midiɔm. Thank you so much, Mista Kɔmɔtɔk. Yu bin dɔn de tɛl wi ɔl dis. Naw wi dɔn de trɔst yu. Lɛk mi so, we yu kin de kam, yu de tɔk, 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 bɔt yu bin dɔn tɛl wi ɔl dis. So sɔm pan wi, wi bin dɔn de gɛt rɛdi. Wi maynd ɛn wi bren dɛn ɔl bin dɔn de gɛt rɛdi. Na in mek i nɔ mɔna wi tumɔs egen. Bikɔs wi dɔn de gɛt di infɔmeshɔn frɔm yu. Wi tɛl yu tɛnki we yu bin dɔn de rɛdi wi emotionally. So na in mek i nɔ prɛs wi dɔŋ tumɔs. Bɔt a wan tɔk, a wan tɛl Mista Mohamed Bangura se he's not a good option too for Sierra Leoneans. We need different people. Trust me. A nɔ kia wetin yu kam se na ya. Samura dɔn fel wi. Di executive of APC, dɛn dɔn fel di kɔntri. Di wan ol kɔntri, dɛn fel. So Mohamed Bangura, you're not a good option, Mista Mohamed Bangura. We need other options. We need pipul dɛn we nɔ de insay de egen. I go rispɔnd to dat. Thank you. Na dat a wan tɛl am. Dɛn ɔl fɔ tek di bak sit. Dɛn ɔl na hypocrites. Una ɔl dɔn fel. Ɔrayt, lɛ wi ad ɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm London. Ɔrayt. Na kwɛstyɔn yu wan aks di Honourable ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? I want to make a comment, please. All right, go ahead. Yɛ. Mi kɔmɛnt we a wan na ya is that dis dialogue we dɛn mek so, to Mohamed Bangura, wetin i de se. Bɔt na wan tin a wan, yu si dis dimɔkresi na wi kɔntri. A go tɛl yu se Mohamed Bangura na wan ɔf dɛm fɔ distrɔy wi dimɔkresi na Sierra Leone. Mark mi word. Kamara de blem am naw. We yu gɛt, ɔf dɛm de nak chɛst na palimɛnt. Sɔm ɔf dɛm nɔ de ebul kɔntrol dɛn egen. Pipul dɛn we de injinia di fɔ dɛn go. Di layn luk se i de brek. If yu Mohamed Bangura dɛn Go ahead, go ahead. Ivin if na fine. Yu ɔndastand? So dis 2020. Oke, kɔla, na fɔ kɔl bak. I dipɛnd ɔn aw. It seems as if yu layn de brek. Na fɔ kɔl bak, yɛ? Wi nɔ de gɛt yu, i de krak. O, oke. Yɛ, lɛ wi ad ɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm diaspora. Ɔrayt. Na kwɛstyɔn yu wan aks di Honourable ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Wɛl, jɔs a kwik kɔmɛnt nɔmɔ. Ɔrayt, go ahead. Quick comment. First of all, da pɔsin we se Mohamed Bangura nɔ stand a chance, I respectfully deny that. Mohamed Bangura frɔm day one, i se lɛ dɛn pul dɛn go na palimɛnt bikɔs i dɔn si se in pati dɔn mek a siriɔs, siriɔs mistek. Dɛn nɔ yield to di mistek. Bɔt naw, dɛn ɔl de kam go na palimɛnt naw. Ɛn dɛn dɔn ivin sayn an agrimɛnt. So fɔ mi, Mohamed Kamara na pɔsin we de tinap fɔ in wɔd, wɛda i rayt ɔ rɔng. Ɛn fɔ bi a lida, yu A fɔ bi yu A, yu B fɔ bi yu B. I nɔ mata wat. If Samura Kamara yɛstade bin se, a nɔ sayn no dɔkyumɛnt, if APC dɛn wan go na palimɛnt, na i bi ɔp to dɛm. Fɔ mi, a go bi api. Yu ɔndastand? Bɔt yu sayn, yu gri ɛn ɛvritin, which Mohamed Bangura dɔn tɔk frɔm day one. So lɛ nɔbɔdi nɔ rayt am ɔf o. Mi, if na in dɛn chuz as lida, ɛn wi nid sɔmbɔdi we fam in disishɔn mekin. So a nɔ lɛ pipul dɛn rayt am ɔf. Dɛn Samura Kamara, yu kam lɔs ilɛkshɔn tways, dɛn yu go tray fɔ go bak egen. Ivin Yao dɛn, Mr. Kamara tɔk, yu no, we yu lɔs ilɛkshɔn wans, yu de stɛp dɔŋ izi. Dɛn nɔ nid fɔ beg asɛf. Nɔ nid fɔ aks asɛf. Yu ɔndastand? So a nɔ want lɛ ɛnibɔdi se Mohamed Bangura nɔ stand a chans. A nɔ sabi am, a nɔ ɛva sabi am. Bɔt na man of the word. Yɛs, na man of substance. All right. Okay, thank you. Yu nɔ no we Salon bin de agens am, bɔt stik to in wɔd. Come on, man. Yu no se, a min, na pɔsin we rili, rili fam. All right. So, lɛ wi ad anɔda vɔys. If yu go, mi a de sɔpɔt am. Yeah? All right. All right. A tink Honorable dɔn gɛt wan sɔpɔta ɔlrɛdi. Yɛs, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl? Yeah, Mr. Common Talk is, yu no, a de kɔl, yu no, frɔm Germany. Thanks very much, yu no, we fɔ invayt, yu no, di Honorable. Ɔldo tin dɛn de go, yu no, ups and down, bɔt na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Yɛ, yu no, fɔs na kɔmɛnt, dɛn a gɛt fɔ aks dayrɛktli, yu no, yɛ, dɛn mi kwɛstyɔn to di Honorable, bikɔs i se, yu no, i wan bi, yu no, as di flag bearer, yu no, if ɛvritin go ɔn. So naw, mi kwɛstyɔn we a wan aks di Honorable, bikɔs i dɔn se Dr. Samura Kamara, yu no, na a wik lida. So a want lɛ di Honorable in tɛl mi, yu no, as a strɔng lida, yu no, if i gɛt da pɔsibiliti fɔ lɛ in bikɔm, yu no, di flag bearer of APC, wetin na in plan we in gɛt, yu no, fɔ Salon, ɔ, yɛ, wetin na in chenjis we i fil se, yu no, in ebul bring kam, yu no, na di APC pati. So na dat tin de fɔs a wan no. All right. Wetin na in plan, yu no, we in gɛt? Okay, i go ansa yu. I go ansa yu, definitely. Okay, i go ansa yu. All right. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? O, kɔl dɛn de jam jam. So, all right, okay, lɛ wi ad dis wan. Yɛs. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm Agbas. Hey, yu wan mek a comment or a question? A comment, a comment. All right, go ahead. Di kɔmɛnt we a de sɛn, ɔl di APC mɛmba dɛn, ɔl dɛn pa dɛn we dɔn pas 50, dɛn ɔl fɔ go ɔf frɔm di pati. Di wan dɛn we dɔn ova 50. Ɛn di nɛks flag bearer fɔ APC, i fɔ mek shɔ se i gɛt faktri we dɔn opin. Na ɛni pati sɛf, nɔto APC ɔ SLPP, ɛni pati we pɔsin de want tinap fɔ flag bearer na da kɔntri de egen, i fɔ ebul gɛt faktri we ebul ɛmplɔy 500 wokman dɛn bifo i kwalifay fɔ bi a flag bearer. Ɛn dɔpman ɔ pa wok nɔ de mek yu bi flag bearer egen. I fɔ gɛt faktri we dɔn opin, we yu gɛt 500 wokman dɛn we yu ɛmplɔy. If yu nɔ ebul gɛt faktri, yu nɔ go ɛva bi flag bearer na da kɔntri egen, if Gɔd gri. Nɔto dɔpman egen ɔ dɔpman egen. Na ivin yu wan bi a member of parliament, i fɔ mek shɔ se yu gɛt sɔntin we yu de invɛst bifo yu go aplay fɔ bi a member of parliament. A dɔpman nɔ de go bi member of parliament ɛnimɔ na da kɔntri de. If nɔto fɔ dat, wi nɔ go de usay wi de so rayt naw. All right. Ɔl di flag bearer, us flag bearer, di tu pati dɛn, we gɛt wokman dɛn we ɛmplɔy fɔ insɛf 1,000 wokman dɛn we i de pe? Tɛl mi who's one? All right. Okay. Wi fɔ implicate sɔntin we go bi se, we yu bi flag bearer fɔ ɛni pati, yu nɔ de go de fɔ go tif mɔni. Okay, lɛ wi ad anɔda vɔys. Thank you for your contribution. All right. Yɛs, kɔla, usay yu de? Okay, wi dɔn mis dis kɔla. Okay, lɛ wi ad anɔda vɔys. Lɛ wi tek dis wan. Wi alaw lɛ Mohamed Bangura rispɔnd. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, usay yu de kɔl frɔm, kɔla? Usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? All right, lɛ wi tek anɔda wan. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? All right, you get the platform. I get a question. Go ahead. Mohamed Bangura se Samura Kamara nɔto strɔng man, as i se. So in yon na strɔng man. Usay i bin de we dɛn de brutalize pipul dɛn, dɛn de kil pipul dɛn, as i riprizɛnt di pipul dɛn na palimɛnt? Wi nɔ yɛri natin. Dɛn nɔ fred fɔ wi. Dɛn nɔ tɔk natin fɔ wi di kɔmɔn pipul dɛn. Wi de sɔfa wisɛf fɔ dɛn. We dɛn nid di pawa, dɛn de kam mit wi, kam aks wi, una vot fɔ wi. Afta wi dɔn vot fɔ dɛn, dɛn nɔ gɛt natin fɔ tɔk fɔ wi. Dɛn na mi kwɛstyɔn na in we a wan aks am. I go rispɔnd. I go rispɔnd. Lɛ wi jɔs ad dis las wan. Lɛ wi gi am chans mek i rispɔnd. Lɛ wi nɔ gɛt tumɔs ɔf klɔsta kɔl. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? I dey call from the United States. All right. Anyway, I dey make comment on this Mohammed guy. Wetin I dey se, lɛ i fɔgɛt bɔt dat. In na yuza, na usay swit dɛn na de, na di ol pwɛl APC, na di opportunity dis we i bin de wet fɔ. But let me tell you, things go change. Sɔntin de we gɛt fɔ apin, una mak am dɔŋ, una rayt am dɔŋ. Yu, Mohammed, yu nɔ go ɛva bi flag bearer na APC. All right, thank you. Thank you. A fil se na kwɛstyɔn yu wan mek. All right. All right, oke. Lɛ wi jɔs fokɔs on di questions. Lɛ wi nɔ atak. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Hello, mi nem John Ture. I dey call from Russia. Yɛs, John, na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ na kɔmɛnt yu wan mek? No, I wan bigin kampen fɔ Mohamed Bangura rayt naw. Oke, i de lisin yu. Bikɔs na man we de tɔk ɛn akt. Fɔ instance, wi bin fil se lɛk Maada Bio na pɔsin we de tɔk ɛn akt. Bɔt Maada Bio de tɔk, i nɔ de tɔk, i nɔ de akt. Bɔt Mohamed Bangura naw, i de tɔk, i de akt. So na dɛn kayn lida de wi nid. So as frɔm naw ɔn, a dɔn tro mi sɔpɔt to Mohamed Bangura. Mohamed Bangura all the way, 2028. All right, oke. Lɛ wi ad anɔda, di las pɔsin bifo wi gi am chans fɔ lɛ i se. Duya, na lɛ wi nɔ atak pasɔnaliti. Yu go aks yu kwɛstyɔn, bɔt pliz, lɛ wi nɔ atak pasɔnaliti na ya. Yu go mek a kɔmɛnt, bɔt wi nɔ de alaw fɔ lɛ pɔsin atak pasɔnaliti ya. Usay yu de kɔl frɔm? Yeah, na di diaspora, Mr. Common Chokri. All right. Na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? I get question and comment, a quick, quick one. All right, go ahead. Yeah, bifo a mek mi kɔmɛnt, lɛ a aks di Honourable, ɛn a gladi we i kam. So aw i wan exonerate insɛf wit ɔl dɛn debacle we dɔn apin na dɛn pati? Udat de backbite against each other, udat de go wok wit underground wit di paopa. Ɔl dis ple na di APC. Yu si, the unity was lacking. So na dat mek yu si dis na di byproduct of wetin di APC dɔn bikɔm tide, we dɛn dɔn disapɔynt di ol ɔf Sierra Leone. So Mohamed Bangura gɛt fɔ ansa aw i wan exonerate insɛf insay dat. Naw, mi kɔmɛnt. Egen, a kwɛstyɔn. Bɔt lɛ Mohamed Bangura ɛksplen, bikɔs perhaps i no pipul dɛn in high places. Dis communiqué, a nɔ si i mek ɛni provision fɔ di pipul dɛn we dɔn day dis 5 years. Yɛ? I nɔ mek provision se lɛ dɛn sympathize wit dɛn famili, lɛ dɛn empathize wit dɛn in terms of gi dɛn at least sɔm kash, lɛ dɛn ebul gɛt, I mean, some solace, a little bit, yɛ? I nɔ ivin mek reference to di pipul dɛn we dɔn spɛn tɛm na prizin, a tɔk bɔt political, yɛ? We dɛn fɔ compensate dɛn. So these people are left out. So Mohamed Bangura, a de aks am dis kwɛstyɔn. Throughout in tɛm we i de canvass between dis APC ɛn SLPP, a nɔ ɛva si i de tɔk bɔt di human aspect, di human right abuse we dis 5 years we dis kɔntri dɔn go tru. Perhaps yu kin ebul ɛp wit di ansa de. All right. Oke. Wɛl, lɛ wi tap fɔs di kɔl dɛn. Fambul, lɛ wi tap fɔs di kɔl dɛn. Wi go opin di layn bak. Lɛ wi gi am chans fɔ lɛ i rispɔnd. A no se a lot of pipul dɛn wan kɔl, bɔt lɛ wi stɔp fɔs di kɔl dɛn. So at the end of the day, insɛf go ebul rispɔnd to wi. Yes, Honourable, I'm sure yu yɛri a lot of, yu de tek notes. Yu kin rispɔnd to those. No, a nɔ de tek notes, bɔt a gɛt sɔm of di kwɛstyɔn dɛn ɛn sɔm of dɛn we a go mis, yu go bring to book. Ɛn a wan tɛl ɔlman tɛnki. Yu no, mek a tɛl yu, mi brɔda, lidaship na Gɔd de gi am. Wi de agbawt fɔ natin, na Gɔd de gi am. Di wan dɛn we sabi mi, we dɔn operate na Salone, ɛn we dɔn fala Salone pɔlitiks te tide, dis nɛt we mi de tɔk so. So go ɛn dis, dɛn nɔ go gɛt dawt pan mi. Dɛn nɔ go gɛt dawt pan mi. A kam into pɔlitiks 1996. 3 mɔnt we a de into pɔlitiks, a bi National Publicity Secretary fɔ di PMDC. Shortly after elections, a bi national chairman of PMDC. Ɛn ɔl dɛn pozishɔn dɛn ya so, na pipul dɛn, ageable pipul dɛn na dɛn bit. From there, a contest, a fɔm mi yon pati. From there, dɛn mek mi chairman of all the political parties na Salone. Na mi na bin di chairman. If yu de Salone at that time, yu go no se mi yon pɔsin, mi yon Mohamed Bangura, ɔnda mi leadership na APA, All Political Party Association. I swear to God in this day, I make a difference. I make a difference. Ɛn a dɔn kam bak as a honourable member. Yu go no se pas yu dɔn go na mi eria, na mi constituency. Bɔt if yu go de for the second time we a win so, yu go no se mi riprizɛnt mi pipul. Ɛn di rizin we a de gɛt prɔblɛm wit APC executive na bikɔs ɔf mi mɔt. A de tɔk usay rɔng de apin. A de tɔk am. Mi brɔda aks se, usay a bin de, we a nɔ bin jɔs stand up fɔ di pipul we dɛn kil? Mi brɔda, a stand up. A stand up na APC party office on two occasions. We ɛvribɔdi ɛls dɔn go, na mi ɛn di grassroots pipul dɛn de de. A gɛt video, ɛn jɔnalist dɛn ebul attest to the fact. A stand up fɔ APC bikɔs dɛn dɔn arɛst mi, dɔn lɔk mi ɔnda dis SLPP gɔvmɛnt. Dɛn dɔn arɛst mi ɛn lɔk mi tri tɛm. All of it na bikɔs ɔf APC. A stand up fɔ APC. Up to di tɛm we kam briŋ yu so tide fɔ go palimɛnt, a tɛl dɛn se una rɔng. Una go kɔt. If una nɔ go kɔt, una ɛkskyuz mi, mek a go palimɛnt. Na bikɔs ɔf dat, na in mek yu si mi na swit a de fala. A nɔ fala swit. Na APC, a go fɔm, a go bilɔng, a go jɔyn mɛmbaship na APC, nɔto swit. Afta we a dɔn ple a very important role fɔ mek APC win the elections. Na de a kam APC. A fɔm mi pati, nɔto swit. Ɛn a stil de APC. A go palimɛnt, na in dɛn se na swit. A go palimɛnt bikɔs a si se na di rɔng tin we di national executive aks wi fɔ du. Wɛl, if nɔto so i bi, tide una dɔn biliv. Tide una dɔn biliv fɔ se na di rɔng tin. Na we dɛn kam go palimɛnt so, wetin di pipul dɛn ebul bɛnifit frɔm dis 3 mɔnt ɔ 4 mɔnt sidɔm? Yɛ, bifo yu fɔgɛt, wan kɔla bin de tɔk bɔt di communiqué we dɛn du. None of the victims of maybe police brutality or of the pipul we dɛn day, dɛn nɔ inklud am de. I aks fɔ ɛni kɔmɛnt on dat. I nɔ inklud am. If for some reason, just by sentence, fɔ lɛ pe rɛspɛkt to di pipul we dɔn day. Bɔt dɛn nɔ inklud am na di communiqué. Dɛn nɔ inklud am na di communiqué. So dis kam di deficit we pipul dɛn gɛt about trust with the politicians dɛn. It seems as if dɛn kia much about their own pocket than any other thing. Oh, definitely. Definitely. We, the politicians, kin ɔlwez de tink bɔt awasɛf. Na very few, very few in which I belong, we de tink bɔt di general masses. The very few. Very few. Tide, mi brɔda, a dɔn bikɔm exonerated. Wetin a tɔk, a dɔn exonerated. Ɛn di APC, dɛn tɔk bɔt census. Dɛn se mek wi boycott census. Mi stand, na mi na di only MP we tɔk se nɔ, wi rɔng, mek wi tek pat na census. Bikɔs census na fɔ go rɛjista wi. Dɛn nɔ du am. Dɛn nɔ du am at ɔl. De lɛkɛ tide, dɛn se Bo Kennema rɛjista pas Freetown pan census. Was it not a wrong decision by this national executive? Ɔlrayt. If yu go ebul jɔs wrap ɔp dɛn kɔl dɛn de so dat wi go opin ɔda fayv kɔl fɔ fayv pipul mɔ. Yu go ebul jɔs chɔchɔ. My brɔda, to di pipul dɛn we dɔn tro dɛn sɔpɔt to mi, a se, a tɛl dɛn tɛnki. Mi se, udat nɔ sabi Mohamed Bangura? Bɔt udat sabi Mohamed Bangura, i go biliv fɔ se, yɛs, mi na a flag bearer candidate fɔ dis ilɛkshɔn. Ɛn udat sabi Mohamed Bangura, i go pe atɛnshɔn fɔ Mohamed Bangura. I nɔ go underrate mi at ɔl. Oke. So yu go accommodate a few more calls? Oh yes, oh yes. Ɔlrayt, oke. So fambul dɛm, una gɛt di opportunity bak fɔ kɔl. Lɛ a kɔnɛkt. Yɛs, so fambul, if yu gɛt a kwɛstyɔn fɔ aks ɔ kɔmɛnt, ɔlrayt, so lɛ wi tek dis kɔla. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Dis kɔla, it seems as if in nɛtwɔk. Tek anɔda wan. I'm sorry. A rili wan kɔnɛkt yu, bɔt yu layn luks yu gɛt ishu. Lɛ wi kɔnɛkt anɔda kɔl. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Dis kɔla, it seems as if in nɛtwɔk. Ɛlo? Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, come on, talk. Hello. Usay yu de kɔl frɔm? Abasi from Belgium. Ɔlrayt, bɔt yu wan aks a kwɛstyɔn ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Well, a question, please. Okay. Come on, talk. Hello? Yɛ, na fɔ dɔl yu sɛt. Na fɔ dɔl yu sɛt. Yeah. Well, dis man we de bifo yu so, Mohammed, a gɛt tri kwɛstyɔn fɔ am. Wit dis disishɔn we wi de yɛri, dɛn i fil se Sierra Leone sef wit dɛn fɔ kɔntinyu wit dis gɔvmɛnt? Nɔmba 2, i se di parliamentarians dɛn west tɛm 3 mɔnt we dɛn nɔ go na palimɛnt, ɛn dɛn west a lot of time or whatever income or so. In the past 5 years, wetin Sierra Leone achieve we di SLPP rul compared to wetin i de tɔk of 3 months? And the last one is, wetin dɛn gɛt fɔ du wit di killings dɛm? All right, thank you. Thank you very much. I go respond to that. I go respond. Oke. Lɛ wi tek anɔda kɔl. Wi dɔn de tek, afta dis, wi de tek tri mɔ. Dɔn wi gɛt, lɛk, yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis kɔl na frɔm London. Ɔlrayt. Yu wan aks a kwɛstyɔn ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Yeah, a wan aks kwɛstyɔn. Mohamed Bangura. Oke, i de yɛri yu. Yɛs, Mohamed Bangura, bɔt yu de tɔk bɔt Adebayor fɔ fes in di lɔ, fɔ be brought to justice. We Lawrence Leema, we dɛn wan dɛn we de na Presidential Lodge, we de kɔmɔt go kil pipul dɛn kam sidɔm, dɛn nɔ de fes jɔstis. Na Adebayor, bikɔs nɔto pɔlitishan. Naw una ɔl dɔn go sayn naw fɔ lɛ dɛn gi una, lɛ dɛn put una na commission of inquiry, lɛ dɛn du ɔltin fɔ una yon say. Una dɔn fɔgɛt bɔt da uman we dɛn kil. Una nɔ sayn, una nɔ mek lɛ dɛn sayn fɔ compensating pipul dɛn. Evangelist Samson dɛn, dɛn ɔl go bɔf. Na una di pɔlitishan dɛn, na una nɔmɔ egen. So wi pipul dɛn fɔ de day fɔ una, dɛn de kɔmɔt na strit de protɛst. Naw yu se dɛn fɔ bring Adebayor to jɔstis. We Leema, we Lawrence Leema? Ɔlrayt, oke. Adebayor tek gɔn? Thank you. Thank you for your contribution. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Wi jɔs de tek tu mɔ kɔl, dɛn wi alaw fɔ lɛ Honourable reply on this. Lɛ wi tek dis wan. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Hello, Mr. Common-Talk. How you doing, sir? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Dumfries. Duya mi, pan ɔl wetin Mohamed Bangura sidɔm ya we i de tɔk. Hello? Yeah, go ahead. Yeah, di onli tin we Mohamed Bangura tɔk, we a rili biliv am, we se ɔl di pɔlitishan dɛn na Sierra Leone na fɔ dɛnsɛf. And indeed, na fɔ dɛnsɛf dɛn de. Indeed, na fɔ dɛnsɛf dɛn de. Na fɔ dɔl yu sɛt. Yu nɔ go de kɔl, yu wan lisin yusɛf. I nɔ de wok lɛk dat. Mi, na di onli tin na de mi, na mi onli kɔmɛnt a de wan gɛt. Okay, thank you very much. Okay, all right. So fambul dɛm, na tu mɔ kɔl dɛn wi de tek, then we are done. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm America. All right. Na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Yeah, question. All right, go ahead. So a want fɔ aks Mr. Bangura if i biliv ɔ i tink se dis ilɛkshɔn we apin, sɔm malpractice de apin. That's one. Ɛn if i biliv dat, if in akshɔn dɛn we i dɔn tek, if i fil se dɛn akshɔn dɛn de, na akshɔn dɛn we move the needle forward, fɔ mek wi mek shɔ se di malpractice dɛn we i aydɛntifay se apin nɔ go apin igen na Salon. Na dɛn tu kwɛstyɔn de a wan mek yu ansa fɔ mi. Thank you very much. Wi de tek di second to last call, dɔn wi alaw am mek i rispɔnd. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Sɔri, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm London. Oke, na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Yeah, not a question. A jɔs wan tɔk nɔmɔ fɔ lɛ Sierra Leone pipul dɛn gɛt awareness. Lɛ Salon pipul dɛn no se wi pɔlitishan dɛn we wi gɛt na da kɔntri de, dɛn ɔl na adɔp man dɛn. Dɛn nɔ gɛt no intrɛst fɔ Sierra Leone. So it's about time lɛ Sierra Leonean dɛn stat fɔ wek ɔp, lɛ wi no wetin wi pɔlitishan dɛn de du fɔ dɛn constituency, bikɔs dɛn de gɛt mɔni fɔ dɛn constituency, ɛn dɛn mɔni dɛn de na in dɛn de embezzle. So wi gɛt fɔ bigin ɛdyuket wi pipul dɛn, lɛ dɛn aware. Dɛn di nɛks tin, APC. A nɔ de sɔpɔt APC. Mi nɔ de na none of these two political parties dɛn, bikɔs dɛn nɔ gud fɔ di kɔntri. Bɔt APC, if dɛn want di nɛks lida, mi dɔn si lida we na mi no se APC, if dɛn ol da man de fayn, i go rul Salon fayn. Jagaban. Na man we nɔ gɛt tif an pan am. I gɛt mɔni, i ɛmplɔy Sierra Leoneans dɛn. No pɔlitishan nɔ de na da kɔntri de we ɛmplɔy 50 Salon pipul dɛn. Bɔt na fɔ de it Salon mɔni. All right. So about time lɛ Sierra Leoneans dɛn aware. Okay, thank you very much. Dis pɔlitishan dɛn go palimɛnt bikɔs na mɔni dɛn want, not of the interest of the people. All right, very good. Thank you. That's not the, okay, let me just squeeze this last one, dɔn wi alaw lɛ Honourable Mohamed Bangura riply. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yeah, good evening, brother. I call from London. All right. Na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? A wan mek kɔmɛnt if the time permit me, even mek it. Wɛl, yu gɛt 1 minit. Yu gɛt 1 minit. Yeah. Okay, brief one about dis man we sidɔm bifo wi so tide. A rili api fɔ gɛt am ɛn fɔ si am bak, wetin i yɛri, wetin i de tɔk. Anyway, wi pipul dɛn, dɛn fɔ bigin de kray na Salon due to wetin dis man de tɔk tide. Dis man, mi a api bambam we dɛn de tɔk so na wetin dɛn de du, wetin de na dɛn maynd. Pɔsin we dɔn sav di kɔntri for many years, na in de sidɔm tide de tɔk se ɔl Sierra Leone pɔlitishan dɛn dishonest, including in we sidɔm. Nɔ, nɔ, i se sɔm. I se sɔm. I ɛksklud insɛf. I ɛksklud insɛf. Nɔ, wi nɔ go put am awt bikɔs dɛn dɔn rul di kɔntri for a long time. Yu ɔndastand, ɛn? Mi nɔto APC, mi nɔto SLPP we a de tɔk so. Bɔt a gladi mek wi pipul dɛn go de lan. Na so waytman dɛn bin de trade. Naw dɛn dɔn bigin, dɛn dɔn lan, dɛn dɔn chenj. A op se wetin APC dɔn du so, di nɛks kɔmin ilɛkshɔn ɔf Sierra Leone, lɛk wetin da ɔda kɔla se, dis na di tɛm we Sierra Leone pipul dɛn de opin dɛn yay bay fɔs. Bikɔs di kil we pipul dɛn dɔn, dis 5 ia dɔn kil pipul na dis kɔntri. Dɛn gay de, dɛn nɔ gɛt no akshɔn, no natin, including wetin na dɛn yon agrimɛnt. Dɛn nɔ ivin mɛnshɔn dɛn tin dɛn de. Se dɛn pipul dɛn we dɛn dɔn day so, dɛn bɛr mass grave burying, ɔltin, ɛvritin dɛn du am na Salon. Di man dɛn nɔ bring ivin sympathize tins dɛn, courage to the family. Instead, naw dɛn in di APC man naw we dɛn dɔn si ɔl wetin de apin, de tink ɔf 3 mɔnt we dɛn dɔn lus mɔni. Yu nɔ de tink ɔf di 5, what about the 5 years we dɛn dɔn? All right. Thank you very much. Thank you very much. Up to this time, dɛn padi dɛn, dis man we sidɔm so, in bɛst padi dɛn de na prizin. We yu go na palimɛnt, yu de tay in klos, yu de go sidɔm de, dɛn fil se na fɔ go blɔf. Okay, thank you very much, caller. Wi go probably. All right, thank you very much. Lɛ wi jɔs wrap up on this one. A no se Honourable wan go naw, di kɔl dɛn stil de kam. So lɛ wi jɔs alaw dat, lɛ insɛf go rɛst, pliz. Oke, dis na di las, las kɔla dis. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Mista Kamotɔk, a de kɔl frɔm US. Yɛs, na kwɛstyɔn yu wan aks? Na kɔmɛnt a de mek bak. Ɔrayt. Mohamed Bangura, if i bin no fɔ se yɛs, in na rial APC, i fɔ bin stik wit dɛn, no matter the circumstances. And secondly, i dɔn kɔmɔt na bɔku bɔku pati dɛn bifo i de kam bak na APC, bikɔs i bin no se APC gɛt chans. So nɔto naw we i dɔn bitre di pati, go na New York wit Maada Bio, se ɔl kayn tin bɔt di APC pati. Dɔn tin lɛkɛ dis pipul dɛn go vot fɔ am. I nɔ pɔsibul. Lɛ i jɔs fɔgɛt bɔt dat. Ɔrayt. And secondly, if i bin de wɛl wit dɛn, dɔn i bin, lɛk ɔlman bin se dɛn nɔ de go, dɔn i nɔ go. Wi ɔl fɔ vot fɔ am bikɔs if na mɛmba ɔf APC, wi ɔl, a lɛf na Amɛrika, a go vot. Na wi ɔl dɛn min fɔ kil na da ples de, na di pati ɔfis. Na wi ɔl. Luckily se wi bin de to dat, wi ɔl bin sidɔm dɔŋ. Leta, na wi go ɔp. Na Gɔd na in sev wi layf. So if ɔl dɛn tin dɛn de bin de wit di APC, i dɔn tɔk bɔku bɔt APC. Bɔku, in we de tɔk so, usay i kɔmɔt, na de mi kɔmɔt. If a kɔl mi nem, i sabi mi gud gud wan. Bɔt lɛ a tɛl am se wi, no APC nɔ vot fɔ am. I nɔ de vot fɔ am bikɔs i bitre di pati. I tɔk ɔl kayn tɔk bɔt di pati. I go, mi, natin nɔmɔ na mi. I prez Maada Bio pas di pati. So all is about lɛ i gɛt mɔni nɔmɔ. Ɔrayt. Krismas sɛf, wi go vot fɔ am. Thank you. Thank you for your contribution. Yu nɔ pɔsibul. So fɔgɛt bɔt dat. Yeah, beg. Yeah, yu na di las kɔla fɔ tinɛt. Ɔrayt. Thank you so much. Yeah. Yeah, so fambul dɛn, our apologies. Wi nɔ de tek calls again. Wi jɔs wan lɛ Honourable reply on these ones. Quick, quick one. Yɛs, yu gɛt di mayk naw. Yu kin riply. My brother, thank you very much. So mi las sista we jɔs mek las kɔmɛnt, we se na wi dɛn bɔn na di sem ples. I se mi go na US, a go tɔk gud gud tin dɛn bɔt Maada Bio. Yu no, mi brɔda, mek wi lan fɔ gi infɔmeshɔn dɛn we de na pɔblik fɔrɔm. The fact of the matter is, a nɔ go na US ɛn go tɔk fɔ Maada Bio. Ɛn Maada Bio nɔ tek mi na US. A go US bikɔs mi na di chairperson of the Foreign Affairs Committee na Parliament, we mek it mandatory fɔ ɛvri ia we wi de go United Nations, di chairperson de go alongside the parliamentary delegation. A nɔ tɔk ɛnitin bɔt Maada Bio. If for any reason. Oke, Honourable, yeah, lɛ wi skwiz dis kɔla. I dɔn tray fɔ kɔl lɔng. Lɛ wi jɔs skwiz am. I go bi di las lɔki kɔla. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Hi, Mr. Kamotɔk and everyone. Yeah, yeah, yeah. Mary J, yɛs. Na kwɛstyɔn yu wan aks ɔ yu wan mek a kɔmɛnt? Yɛs, wan kwik kɔmɛnt ɛn wan kwɛstyɔn. All right, go ahead. So my first comment is that a lɛk di ansa we Mohamed Bangura gi se na jɔs few politicians dɛn a tink gɛt di pipul at heart, including insɛf we sidɔm de so. So a gladi fɔ da kwɛstyɔn de. I tɔk tru. Na di onli tru ansa a biliv se i dɔn gi na dis program tide. Ɛn dɛn mi ɔda kwɛstyɔn, mi wan gren kwɛstyɔn is that way yu fil se yu na di bɛst kandidet fɔ stand as flag bearer fɔ 2028? So yu gɛt fɔ bigin kampen naw. Tɛl mi di rizin. So a go bigin kampen fɔ yu. I go rispɔnd. I go rispɔnd. Bigin naw. Yɛs, thank you. Ɔrayt. Bye-bye. Oke. Ɔrayt. So fambul dɛn, yeah. Lɛ wi alaw lɛ di Honourable, lɛ Mohamed Bangura riply. Wi dɔn swich di layn. Yeah, go ahead. Mi sista we las kɔmɛnt, yu no, a tɔk dis, no, this is not a declaration moment. A nɔ diklia to rɔn fɔ flag bearer fɔ APC. A se mi go bi one of the flag bearer. Di tɛm fɔ mek diklareshɔn, i de kam. We una go ost mi, Common Sense, we a go atikyulet mi ideas to the diaspora, way dɛn fɔ vot mi in fɔ bi flag bearer fɔ APC. Bɔt dis tɛm, na fɔ jɔs rɔb mɔt pan di trɔbul ɔ di peace communiqué accord we dɛn sayn na Salon. Nɔto so i bi, sa? Yɛ. Yɛs. Na mi flag bearership na passive. It's just passive. Mek wi nɔ lɔs di thought fɔ scrutinize dis communiqué we wi dɔn sayn na Salon. Way na naw? A tɔk dis naw, tɛl yu se di leadership na APC is weak. It's weak. And because of that, di leadership na APC weak. Because of that, wi ɔl we tɛm fɔ rich kam naw, we tɛm rich fɔ flag bearer, wi ɔl de kɔntɛst fɔ flag bearer. My brother, if di leadership nɔ bin weak, dis elections we gɛt drɔ drɔ so, wi dɔn lɔs am long ago, 2, 3 years back. Na wi lɔs dis election. Frɔm di tɛm we dɛn rimuv 10 members of parliament, wi sidɔm as a political party. Dɛn rimuv 10 members of parliament unlawfully. Di pati nɔ du ɛnitin. Di pati mɛmbaship nɔ du ɛnitin. I bi bak, dɛn pul dɛn parliamentarians dɛn de. Na de wi bigin gɛt prɔblɛms. Wi bigin gɛt prɔblɛms. Te kam to di census. Te kam to di Election Act. Na de wi bigin gɛt prɔblɛms. Lɛ pipul dɛn jɔs nɔ mek wi maths. Lɛ pipul dɛn sidɔm ɛn reflect ɛn aks wisɛf fɔ se 2028, 4, 5 years time, wi de gɛt elections. If wi de gɛt elections, wi dɔn tɔk se the SLPP government is brutal. It's not democratic. Then what can we do fɔ rimuv dɛn na pawa? Dat fɔ bi wi yon kwɛstyɔn naw. What can we do fɔ rimuv dɛn na pawa? Collectively, wetin wi ebul du as a party? Fɔ lɛ wi kam togɛda. Fɔs, wan, wi ɔl nid fɔ kam togɛda. Wi ɔl nid fɔ bɛr wi an ɛn aks wisɛf, di wan dɛn we de de ɛn di wan dɛn we want fɔ go de. Wetin una nɔ du sufficient tin inɔf fɔ de as executive members? Way mi want fɔ go? Wetin mi ebul briŋ? Wi gɛt fɔ aks dɛn kwɛstyɔn dɛn de. Wi gɛt fɔ aks dɛn kwɛstyɔn dɛn de. So rayt naw, di MPs dɛn de go palimɛnt. Dɛn go de de as a united force? Dɛn go ebul de de as a united body? Ɔl ɔf dɛn tin na dɛn wi gɛt fɔ aks. We wi ansa ɔl dat, wi put wi os in ɔda. Wi pik di rayt candidates fɔ lid di pati. Wi pik di rayt executive fɔ kɛri the activities of the party. Definitely, 2028, wi de pul SLPP na pawa. Bɔt if wi nɔ ebul du ɔl dat, wi de lɔs di ilɛkshɔn bak. So tonight is not about Mohamed Bangura. Tonight is not about flag bearer. Tonight is to do a postmortem on the communique, to do a postmortem on Dr. Samura Kamara and the executive. And I will say, if I'm doing a postmortem, I will say, a dɔn ɔlrɛdi du a postmortem on them. A se dɛn nɔ competent, dɛn inept, dɛn nɔ decisive, dɛn nɔ gɛt leadership, ɛn dɛn ɔl fɔ lɛf fɔ kɔmɔt. Mek wi gɛt nyu pipul dɛn fɔ lid di pati. All right, that's a good closing statement. So, fambul dɛm, at least wi dɔn ol Mohamed Bangura fɔ more than enough. So wi tɛl yu plɛnti, plɛnti fɔ jɔyn wi. A nɔ no if yu gɛt ɛni las wɔd we yu want sɛn awt. That's my last one. All right. Okay, thank you very much, Honorable. Wi op fɔ gɛt yu bak sɔm ɔda tɛm in future. All right, thank you. All right, so Fambul, that was Mohamed Bangura. You know, we get an agreement for only 30 minutes to 40 minutes, and at least i dɔn tek more than 1 hour, 20 minutes, you know, which is not bad. But a gladi we, lɛk, a go opin di layn fɔ lɛ at least pipul dɛn stil kɔl. A lot of pipul dɛn, lɛk tide, mi fon, pas we a gɛt fɔ swich am bikɔs pipul dɛn se, na yu bin dɔn tɛl wi dis. But lɛ a jɔs rimaynd yu some of the yesterday, the last few days. A tɛl una bɔt American Embassy. A tɛl una bɔt UK. Yu no, sɔm man, yu no, dis tin dɛn dɔn plan am. Dis tin, di pipul we involve ya, na big big EBK involved in this one secretly. Of course, Mohamed Bangura nɔ go ansa na de. EBK involved in this one. Di mit we di American Embassy go mit Dr. Samura Kamara na APC ɔfis, da mit we dɛn go ol wit dɛn, i also gɛt sɔntin fɔ du wit dis wan. In fact, yu si dɛn bin tɛl di US Embassy bin de tweet fast fast. In fact, dɛn de kɔl bay nem fɔ mek di APC dɛn go tek dɛn sit. Na di UK, yu no se UK dɛn kin mek da sɛns sɛns ɛn dɛn mek da smat smat. Dɛn nɔ kɔl directly. Dɛn jɔs se, "Now we need all opposition." We a kam rid ya, sɔm man nɔ, "Hey, you misunderstand the UK position." But, you know, a nɔ de tɔk fɔ lɛ a win argument na ya. A kin ɔndastand di privilege position we wi de, satin tin we wi de no, ɔda pipul dɛn nɔ de no. So dat mek we ivin sɔm man de kam tray fɔ argue, a nɔ de argue am because at the end of the day, a nɔ wan lɛ pɔsin fil embarrassed na dis program. We yu kɔl, no, no, I will never embarrass pɔsin na ya. Pas so yu embarrass yusɛf. In fact, a nɔ go ivin gi yu di opportunity fɔ embarrass yusɛf, honestly, because this, I mean, I don't know, maybe decades pipul dɛn gɛt fɔ wach dɛn programs ya. So a nɔ go ivin gi yu di permission fɔ embarrass yusɛf. So let alone me, I can't do that anyway. Lɛ a jɔs refresh the minds of Sierra Leoneans. Yesterday, wetin a bin de tray fɔ tɔk. Just listen and look at the communique, na lɛk we dɛn kin se verbatim. Listen. Out some of dɛn pipul ya. But the thing is, a bin dɔn tɔk am dɛn dez ya. If ɛnibɔdi yu de ɛkspɛkt maybe a rerun of the election, if yu de ɛkspɛkt maybe dɛn go se Maada Bio fɔ hand over pawa, dan de, in fact, di negotiators dɛn de se i de out of their boundary, i de out of their scope. So wi jɔs kin, wi rili wan ɔndastand bikɔs from close source within the negotiators dɛn dɔn reveal se there will be no rerun. But wi, yu si, a tɛl una dat yesterday, and this is exactly what a bin gɛt we di pɔsin tɛl mi. All of those points dɛn, dɛn bin dɔn ɛksplen am to wi. Listen again further. Wi wan no wetin na dis, wetin dɛn negotiate. And right now, as a de tɔk to yu, dɛn for the past 10 hours, for the past 10 hours, di negotiation de stil go ɔn. Dɛn stil de tray fɔ gɛt APC sɔntin we dɛn go appreciate. Maybe na dat mek dɛn nɔ ebul kam wit di press statement yet, nɔ ebul dɔn conclusive yet, yu no. So APC, a tink dɛn de tray fɔ fɛn fɔ dɛn sɔntin. Fɛn fɔ dɛn sɔntin, se, all right. I mean, what I mean by sɔntin, gɔvmɛnt de gi dɛn certain conditions dɛn, or certain incentive, or certain compromise, or maybe, yu no, wi put sɔm key tin ya, yu no se di COI, the Commission of Inquiry, dɛn seize bɔku bɔku of. You see, that was one of the things we dɛn gi dɛn, di CO. So technically, Maada Bio yuz di Commission of Inquiry fɔ cool dɛn down. So dɛn prɔpati dɛn, yu si, I mean, dis na jɔs a lɛsin fɔ lɛ yu nɔ day fɔ politician, fɔ lɛ yu nɔ gɛt heart attack fɔ politician, lɛ yu blood pressure nɔ go extremely high, yu no, fɔ politician. Di COI, di Commission of Inquiry, yu no se dɛn seize dɛn prɔpati dɛn. A mɛnshɔn to una se EBK in prɔpati dɛn de na kɔt, in kes de na kɔt. Dr. Samura Kamara in prɔpati de na kɔt. Even some key stakeholders of APC. In fact, even the travel ban was also part of the arrangement. So yu si, dis Commission of Inquiry, dɛn de kam gi dɛn prɔpati dɛn naw. So na one of the bargain. Listen again, yesterday, wetin a bin tray fɔ tɛl pipul. APC dɛn prɔpati dɛn Maybe dat de go bi wan ɔf di bargain chip we gɔvmɛnt go se, oke, wi nɔ de pursue una cases dɛn egen on the COI, the Commission of Inquiry, una os dɛn, wi go gi una. Bɔt wi nɔ go tɔk am na di midia. Bikɔs if dɛn kam tɔk am na di midia, di outrage go bɔku, yu ɔndastand? So certain tin dɛn de we dɛn nɔ go tɛl wi, bɔt wi go gɛt fɔ fɛn ɔt leta, maybe we di dɔst dɔn sɛtul. Perhaps di gɔvmɛnt de luk at se, oke, bikɔs yu no se ivin Dr. Samura Kamara se dɛn go advocate for the past 3 months, the backlog of the MPs. But you see, that's one of the things we dɛn sɔksid fɔ gɛt. Yu no, on the communique dɛn put am de, ivin do dɛn se institution fɔ adrɛs am, bɔt dɛn de du dɛn, dɛn de gi dɛn. Dat na fiks, a sacrosanct, a fiks. Yu nɔ gɛt fɔ chenj, dɛn de gi dɛn. Di prisoners dɛn, lisin egen to wetin a bin mɛnshɔn yɛstade, di prisoners dɛn, dɛn gɛt fɔ lɛf sɔm. The chairperson dɛn, the councillors dɛn, all of those monies should be given back to those pipul dɛn. Bɔt pipul dɛn argue se, nɔ, dɛn nɔ gɛt fɔ gi una dɛn mɔni de bikɔs una nɔ ivin wok. Una nɔ ivin tek oath of office. Una nɔ ivin wok. So aw dɛn go gi una dɛn mɔni dɛn de we una nɔ ivin wok? Yu no? Aw una go go tek dɛn mɔni dɛn de? Yu no, na una disayd fɔ sidɔm. Na una yon sakrifays una du fɔ una yon pati ɛn fɔ una yon fɛt fɔ dimɔkrasi. What's the need? But anyway, Dr. Samura Kamara bin dɔn mek am klia se na wan ɔf di key demand na in de fɔ mek shɔ se dɛn gi dɛn. Maybe gɔvmɛnt go gri on am de, se, ɔlrayt, wi go gi una dɛn mɔni de. Wi go gi una dɛn mɔni ya bak. Another thing is, perhaps, yu no se dɛn also tɔk se a lot of APC folks, dɛn de Pademba Road. The other day, the publicity secretary de tɔk se dat a lot of pipul dɛn de na Pademba Road across the country. So maybe gɔvmɛnt go luk at am se wi go fri sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de, yu no. Bɔt a nɔ no wetin na di plan B ɔ plan, whatever plan APC gɛt if. But anyway, na just a throwback. This is not something we nyu. Una ɔl dɔn no na di communique. A nɔ no, perhaps we tɛm dɔn bit wi tumara, wi might kam fɔ pipul dɛn we nɔ gɛt am yet, fɔ mek dɛn actually kam yɛri. Wi go du justice to that. Lɛ wi opin di layn. Wi tek lɛk 10 calls dɛn, jɔs fɔ lɛ wi du justice to pipul dɛn we wan kɔntribyut. So, ɔlrayt, lɛ wi tek 10 calls dɛn. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Mr. Common Talk. A de kɔl frɔm Dubai. Ɔlrayt, yu gɛt di platfɔm. Go ahead. If yu de rimɛmba, mi na wan ɔf di fɔs kɔla dɛn. 1 month ago, a tɛl yu wetin gɛt fɔ ɛnd ɔp wit dis ol tin. Ɛn 2 weeks ago ɔ 10 days ago bak, a rimaynd yu. Onli yu wan agyu, a tɛl yu se na so i gɛt fɔ ɛnd bikɔs di lɔ, mi luk at am, nɔto ɔt ɔf ɛnitin. Na jɔs besik lɔ. Ɛn mi, wan agyu lɛk aw? Lɛk aw? A wan agyu lɛk aw? Wetin yu min? Nɔ, if yu bring tu tin, yu se, di las wan, yu tɔk se, nɔ, kɔla, a sabi, bɔt sɔmtɛm dɛn a nɔ ebul difɛnd bikɔs a de lɛ pipul dɛn tɔk, lɛ pipul dɛn mek kɔmɛnt. Yeah, of course. Na dat na it. Yeah, di las wan. Yeah, di sɛkɔn wan, yu sɔpɔt, actually, yu sɔpɔt mi stetmɛnt. Dɛn dis las wan naw, we a tɛl yu se dɛn gɛt rayt fɔ prodyus di rizɔlt, ivin do wans ECSL dɔn gi di rizɔlt, i dɔn anawns se dɛn lɔs. Dɛn gɛt pruf, dɛn sɔpoz fɔ sho am. Dɛn nɔ go se egen, di lɔ nɔ de ol egen fɔ dɛn sho dɛn pruf, bikɔs ECSL ɔlrɛdi pronawns di rizɔlt. Yu bin tray fɔ agyu mi, bɔt a lɛf dat say. Nɔ, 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 nɔ. A tray fɔ klarifay fɔ yu. A nɔ de, mi ɛn pɔsin, nɔbɔdi nɔ, wi nɔ de go into argument. Yeah, klarifay. Yeah, wi de ya fɔ klarifay certain things. A de ya fɔ ɛp pipul on it. A nɔ de agyu wit nɔbɔdi. Na di kɔrɛkt langwej. Na di kɔrɛkt langwej. Yu tray fɔ klarifay, bɔt stil, yu bin de di rɔng say ɔf di klarifikeshɔn. Nɔ, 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 nɔ. Nɔ, a nɔ de na di rɔng say. A nɔ de na di rɔng say. A klarifay, a gi yu ɛgzampul, a gi yu ɛgzampul, a kwot. Maybe yu nɔ bin de pe atɛnshɔn. A kwot fɔ yu wetin di Secretary General se. And I'm not sitting here for defend a political party. Secretary General, a tɛl yu, Secretary General dɔn disiv pipul dɛm. Fambul, I mean, kɔla, na fɔ mek yu pɔynt. A nɔ wan lɛ wi go on wetin wi tɔk, wetin wi nɔ tɔk. Go ahead. Mi bin dɔn si dis, a bin dɔn si dis frɔm day one. Sɔm wi de wach, wi de fala African politics. Wans sɔmbɔdi dɔn bi, dɛn dɔn put sɔmbɔdi as prɛsidɛnt, i nɔ izi o. Na Africa politics. So ɔl dɛn tin dɛn de, mi chɛk am. So na dat stetmɛnt nɔmɔ a bin wan se. Ɔlrayt. Ɛn fɔ shɔ, dis patikyula dil na gud tin fɔ di entire kɔntri. Oke. I fayn fɔ Salon, ɛn i go bɛnifit Salon. But to be honest, the SLPP executive, I mean, the APC executive, dɛn fɔ rizayn. Wit dis kayn blɔnda we dɛn du so, dɛn fɔ rizayn. Bikɔs dɛn gɛt lɔya dɛm. Di running mate na lɔya, di secretary general na lɔya. Dɛn gɛt di tɔp lɔya dɛm na Salon. Fɔ lɛ dɛn ebul, dɛn nɔ ebul si dis loophole dɛm insay di lɔ. Dɛn biev dis kayn we. Di entire executive dɛm fɔ resign. All right. So we had another voice. Yes. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? All right, wi mis dis caller. Lɛ wi add another voice. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Hello, Mr. Common Talk. A de kɔl frɔm Common Talk community. You're welcome. You're welcome. Yes. Yeah. Go ahead. Yu gɛt di platform. Wetin wi de tray fɔ se, APC dɔn fel wi. That's not. Mohamed Bangura de se dɛn bin fɔ wetin Adebayor. Wetin Adebayor du? Nɔ, nɔ. If yu lisin, caller, Adebayor, technically, dɛn nɔ rayt in nem, bɔt we yu wach di communiqué, i de de, Adebayor fɔ dɛn fɔ bring am to justice. Ɛn Samura Kamara sayn pan da dɔkyumɛnt de. Bɔt tumara a go kam da say de bikɔs maybe tɛm nɔ go pamit mi. This is exactly wetin wi gɛt fɔ, a go kam wit di genealogy fɔ sho yu se pan da dɔkyumɛnt de, Adebayor dɛn fɔ kɛr am go na to justice. Yeah, bɔt way dɛn nɔ go put Maada Bio to justice? Bikɔs dat dɛn kin go pipul, Amoka, wetin Amoka go du pan ilɛkshɔn? Wetin Amoka go du pan ilɛkshɔn? Amoka de pas, wetin di fɔrin kɔntri dɛn go du pan ilɛkshɔn? In fact, na di APC ɔfisa dɔn go sɛl gem so. Way yu nɔ put Maada Bio bak to dis sɛf? Dɛn dawt dis international community we kam so. Mi, a nɔ ivin ɔndastand. Bɔt dis, Gɔd go jɔj dɛm fɔ wi. Gɔd go jɔj dɛm fɔ wi. All right, okay. Thank you very much. Yes. Yeah, lɛ wi add another voice. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Yeah. Mi yon contribution, a jɔs wan gi. Na fɔ dɔl yu vɔys. I mean, sɔri, na fɔ dɔl yu sɛt. Dɔl yu sɛt. Na di APC, mek dɛn go sidɔm, mek dɛn wet, lɛ dɛn luk. Lɛ dɛn jɔs go wet. Dɛn yon tɛm dɔn dɔn. Dɛn yon tɛm dɔn dɔn. Lɛ dɛn jɔs go wet. Lɛ dɛn pul an frɔm pɔlitiks. Dɛn jɔs dɔn disiv di pipul dɛn, yu no, dɛn jɔs du things on their own, for their own selfish interest. So wi no wi nid vibrant pipul dɛn we go kam stand fɔ di pipul dɛn. Nɔto pipul lɛk Mohamed Bangura, we de kam tɔk se i wan bi prɛsidɛnt egen. I nɔ fit, i nɔ capable, ɛn i nɔ go ɛva rul da kɔntri. So wi nid pipul lɛk Mohamed Bangura. I go frɔm dis pati, i muv, i go to anɔda, i go to, lɛk a butterfly fɔ di swit butterfly fɔ di nɛst, fɔ lɛ i jɔs ɛnjɔy, na fɔ in yon selfish interest. So nɔto dɛn kayn pipul dɛn de. Ɛn those pipul dɛn we dɛn de na di APC, lɛ dɛn jɔs go wet. Dɛn yon tɛm dɔn dɔn. Wi nid yɔŋ man dɛn lɛk Common Talk dɛn, yu no, we dɛn gɛt nɔlɛj, we pipul dɛn go fala if dɛn se dɛn go wan du sɔntin we pipul dɛn go sɔpɔt dɛm. Man lɛk una na wi nid. Nɔ, a no pɔlitiks, Salon pɔlitiks, sɔm ɔf wi, wi nɔ gɛt di appetite. Anyway, mek yu pɔynt sɔmwɛ. Go ahead. Okay. No, well, thank you very much. Well, yu si, na dɛn kayn pipul dɛn wi nid. Alex sɛf, yu nɔ nid, yu nɔ want dɛn, bɔt pipul dɛn we dɛn go sɔpɔt una, we dɛn go push una, se, "O man, go, go stand," because you are straightforward, you are honest, yu nɔ de pan bɛn bɛn, lɛk, we go, usay i si fud fɔ it, yu muv, yu go de. Na una dɛn kayn pipul ya wi nid. So na mi yon contribution. All right, very. Thank you. Lɛ wi add another voice. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? All right, wi mis dis caller. Okay, lɛ wi add another voice. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Yes, a de kɔl frɔm London. All right. If yu dɔl yu sɛt, dat go bi fayn. So yu nɔ go gɛt yu. A dɔn put am ɔp. All right. Go ahead, mek yu pɔynt. Yɛ, a jɔs want lɛ wi pipul dɛn no se di pɔlitishan dɛn ɔl na di sem, na dɛnsɛf dɛn de fɛt fɔ nɔmɔ. Yes. Dis wan we yu tɔk se ADK insɛf miks, na di sem tin. Dɛn bin dɔn de koks dis tin, bɔt dɛn nɔ de tɛl wi pipul dɛn di trut. Dɛn nɔ de tɛl, na tru. Na dɛn bin de disiv wi pipul dɛn, de tɛl dɛn se wi wan di disaggregated figure. Rerun. There will be rerun, rerun. Mohammed, ɔl dɛn kɔndishɔn dɛn na dɛn dɛn put we dɛn de go na di tebul, bɔt i de pan di communiqué? Nɔ, i nɔ de de. Dɛn jɔs go tɔk fɔ dɛnsɛf nɔmɔ. Ivin da mami we dɛn kil, Na APC ɔfis. Dɛn pipul dɛn ɔl we dɛn dɔn kil, dɛn nɔ se fɔ kɔmpɛnset dɛn o. Na di pɔlitishan dɛn fɛt fɔ dɛnsɛf, fɔ lɛ dɛn nɔ siz dɛn os. Bikɔs Maada Bio dɔn skia dɛn ɔl se, una os, wi go siz dɛn, wi go dis, dat. Na in mek, na dat dɛn tɔk fɔ. Ivin Samura Kamara sɛf fɔ in kɔt kes ɛn dis, dat. Na fɔ dat mek dɛn sayn dɛn. I se, yɛ, Samura Kamara, in kɔt kes, dɛn de drɔp am. Yɛ, dɛn de drɔp in kɔt kes. Yɛs, na ɔl dat mek dɛn go sayn da pepa de. I bin de tɛl wi se in want, if i go si Maada Bio sɛf, na fɔ di pipul dɛn, na fɔ dɛn. Nɔto fɔ dat, na fɔ dɛnsɛf. Wi pɔlitishan dɛn ɔl gridi. Luk Mohamed Bangura de sidɔm de, de tɔk se na in wan gren dis bɛl. Us Mohamed Bangura de na in pati. Di ilɛkshɔn nɔ dɔn, i de go kampen fɔ Ernest Bai Koroma. Na bɛtɛ pɔlitishan dɛn wan dɛn de. Lɛ Gɔd ɛp wi nɔmɔ. Dɛn pɔlitishan, wi fɔ lan se na fɔ dɛnsɛf nɔmɔ dɛn de fɛt. Na we Samura Kamara go si Maada Bio, we dɛn blast am se i go si Maada Bio, we i kam tɛl wi. I nɔ tɔk dayrɛktli se i go si Maada Bio. Yɛ. I se if i go si am sɛf, na fɔ di pipul dɛn, na fɔ di pipul dɛn. Us pipul? Na fɔ dɛnsɛf. Na fɔ dɛnsɛf. Dɛn dɔn pul di kɔt kes pan dɛn. Dɛn ɔl dɔn fri naw. Dɛn ɔl, most, Khelfa Lamara, in nem de na COI, ɛn da ɔda wan. Dɛn, abawt tri ɔ fo ɔf dɛn bin de na COI, pan di nayn pipul dɛn we go nigoshiet. So wetin yu fil? Na fɔ dɛnsɛf dɛn de go tɔk. Na wi pipul dɛn de sɔfa nɔmɔ ɛvri tɛm, ɛvri naw ɛn dɛn. Bɔt a go advays mi pipul dɛn, nɔ kɔmɔt na do fɔ nɔbɔdi, no pɔlitishan. Ɔlrayt. Ɛn tɛm go kam. Dis tin we dɔn bi so. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛ, tɛm go kam. Last, dis las wan, pliz. Tɛm go kam. Wi pipul dɛn nɔ go bɔda go vot bikɔs dɛn no se dɛn go vot o, dɛn nɔ go vot o, na wetin di kɔmishɔna rɛdi fɔ anawns, na in dɛn anawns. Ɛn Kɔnɛ stil de o, dɛn nɔ pul am. Ɔlrayt. Oke, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔlrayt, lɛ wi manej tek tu mɔ kɔls, dɛn wi rap ɔp di program. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Oke. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? Thank you very much, Mr. Common Talk. I dey call from UK. Ɔlrayt, yu gɛt 2 minits. Go ahead. Yeah, I just want to look at, you know, mek pipul nɔ discourage, mi brɔda. This is democracy, and this nɔto democracy na Salone, wi dɔn go biɛn. Nɔto win-win for the country. The main problem here is dɛn pipul dɛn jɔs go tɔk abawt dɛn yon pati. Fɔ mi, di dialogue nɔ gɛt ɛni time bomb. I nɔ gɛt time bomb. I nɔ gɛt fɔ ol ɛnibɔdi responsibility. I vague. When you look at am cleanly, i vague because there is no commitment within the two parties. There is no commitment. Dɛn nɔ gɛt time frame as to what fɔ implement. Ɛn if dis nɔ wok, udat fɔ ol responsible. Mek wi luk at di tin. Ɛn mek wi luk at di interview we dɛn las mek. It's like we still dey in the dilemma. And above all, mi brɔda, America nɔ gɛt fɔ gi dɛn mɔni bikɔs APC, SLPP dɔn mek dialogue. Nɔ, dɛn na abawt democracy. Dɛn very keen about that. Transparency. Dɛn dɔn tɔk am, dɛn nɔ gɛt fɔ kam bak. So fɔ mi, na dat a jɔs no se dat nɔ go apin. Ɔlrayt. Wi nɔ bi ɛni Sierra Leonean. These are the fight for the people. It's not about APC or Samura Kamara. This is about the people. Dɛn mandate dɛn stolen. So mi ɛn yu gɛt, yu no, wi gɛt task ahead of wi. Fɔ mek wi nɔ sidɔm, dɔm pipul dɛn, fyu pipul dɛn kam fɔ kam skwiz wi ɔl, dɛn wi sidɔm se, "E, nɔ, wi dɔn du, wi de swɛ pɔlitishan." No, this is not about swɛ dɛn. Ɔlrayt. Thank you. Thank you very much. Yu go kɔl bak in case yu want to expand. Thank you, my brother. Ɔlrayt. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Oke, wi mis dis kɔla. Ɔlrayt. Lɛ wi ad dis kɔla. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl? Usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm diaspora. Ɔlrayt, yu gɛt di platfɔm. Go ahead. Yu gɛt 2 minits. Yɛ. Yɛ. So Common Talk, dis ol tin, APC use the people of Salone as a bargaining chip. Mek a se dat is fɔ dɛn, dɛn assets dɛn ɛn dɛn freedom, you know, are very important compared to the people of Salone. So that's what they did. So frɔm we Maada Bio kɛr dɛn go na di COI, rayt? Na i ol dɛn. Yu no wat a min? So naw mek i bin jɔs 72 hours. Quickly tɛl, Samura dɔn chenj in mayn straight away bikɔs i no se, hey, what is coming? Yu rializ for the past few months, I would say, Fisher nɔ kɔl Samura Kamara in kes o. Nɔ kɔl in kes bikɔs a dɔn tɛl am se this is, it's either or. Una du dis ɔ una go na jel. Wi tek una os ɔl na an, including Ernest Koroma. So we have been used, my friend. You know, but it's okay. The only thing, we lost election twice. Yu gɛt fɔ kɔmɔt. So as soon as possible, APC gɛt fɔ gɛt a leader, Jagaban ɔ ɛnibɔdi we wi gɛt maynd fɔ chalenj issues, ɛn in wɔd fɔ bi wɔd, na in dɛn fɔ tray fɔ luk fɔ as soon as possible. But it's a sad situation we pipul put dɛn yon interest first, yu no, bifo dɛn. Na lɛsin. Nɔ, a gri wit di ɔda kɔla we bin kɔl. Dis na lɛsin fɔ wi naw, yu no, fɔ gɛt ɛkspiriɛns is very expensive, yu no, ɛkspiriɛns nɔ chip. Yɛs. But anyway, thank you. Lɛ wi ad anɔda vɔys. No problem. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Oke, wi mis dis kɔla. Ɔlrayt. Oke. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm Sierra Leone. Ɔlrayt, yu gɛt di platfɔm. Go ahead. Yu gɛt 2 minits plɔs. Oke. Tɛl mi, tɛnki. Dis tin, i put wi ɔl ɔf. Di kayn we wi dɔn sɔfa ɔnda dis gɔvmɛnt. Wi ɛkspɛkt se wi fɔ bin gɛt jɔstis, bɔt wi nɔ gɛt jɔstis towards dis communiqué dɛn mek so. Wi di po wan dɛn. A kam una de tɔk nɔmɔ, ɔda kɔla dɛn dɔn se nɔmɔ. Dis, na tru. Hello? Yɛ, yɛs, go ahead. Yu de layv, yu de layv. Oke, oke. So wi nɔ bɛnifit atɔl frɔm dis wetin sɛf. Bikɔs luk lɛk Ernest Koroma, na ɔnda i de si we dɛn de go fɔ go grip am, na ɔnda i de si wi di po wan dɛn, wi de kɔmɔt fɔ am, wi de dans tawa fɔ am. Yɛ. So dɛn mek Ernest Koroma, frɔm we dis tin apin, i jɔs kip kwayɛt nɔmɔ. I nɔ de tɔk. I nɔ de se na dis, dɛn kɔl am prɛsidɛnt, dɛn kɔl di tɛm we Barack Obama, we Joe Biden de kampen, de si Ernest, Joe Biden, Barack Obama bin de tray fɔ ɛp. Bɔt wi nɔ si am i apin fɔ Ernest Koroma. Yɛ, lɛk wi de si, wi se dat di padi flay o, ɛn yu go si i put press release. Bɔt fɔ Ernest Koroma put press release, fɔ se kɔndɛm Ivy Makine go kil am, fɔ se if yu dɔn de put stetmɛnt, we na statesman, i put wan vɔys, a no se Maada Bio fɔ dɔn go insay shɛl, bɔt i nɔ ɛva du dat to wi. So dɛn nɔ ɛva sho jɔstis to wi, di po pipul dɛn. So wetin wi de beg mi Sierra Leone brɔda ɛn sista nɔmɔ, lɛ wi lan frɔm wetin wi dɔn si so. Yɛ. Pɔlitishan nɔ bɛtɛ. Bikɔs dɛn ɔl disiv wi. Dɛn disiv to di dayɛn minit. Dɛn se, nɔ wɔri. Usay wi ol, na de wi ol. Dɛn na da wan na slogan Maada, Samura Kamara jɔs gi wi te, wi de ol, dɛn ol, dɛn dɔn ol mitin Maada. We Adebayor kam bɔs di bɔl. Ɛn Adebayor tɔk wan sensitiv tɔk bak, we a si pan in tɔk. I se, si Samura Kamara, dɛn tek in sikyɔriti dɛn na ya frɔm 2018. Ɔl dan de, we a sidɔm, a imajin ɔl wetin apin. So fɔ tɔk se pan da communiqué se dɛn mek, mi wetin a ɔndastand pan da communiqué we a lisin, dɛn se sɔm inside tin we de kɔmɔt frɔm offline, inline. Dat na Adebayor. Na Adebayor, na udat yu finish? Na nɔmɔ, na nɔmɔ de tɔk inside tin, wetin se? Nɔ, na di principal suspect. Dɛn go tɔk se dɛn nɔ fɔ si nɔ wetin se na Kailahun, nɔ APC. That's like inciting was. So i se nɔto inland, dɔŋ de bak, dɛn go fɔ ol am, Fatima de. So we dɛn bigin pɔynt finga fɔ Adebayor, mek dɛn pɔynt finga fɔ dɛnsɛf. Na dis wan go na Tegbe Uba na in di Maada Bio. Se nɔ fɔ si, nɔ independent pɔsin sɛf fɔ si dat tin dɛn go rep, dat dɛn go kil da po po bɔy, we na da man we wan gren pikin na Kailahun. Ɔlrayt. So what about the Thank you very much. Dɛn nɔ tɔk se dɛnsɛf sɛn inciting words. Thank you very much. Yeah. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Natin, na nɔys. Dat tɔk dɛn jɔs go fɔ ful wi nɔmɔ, fɔ nɔmɔ. Adebayor de kɔntinyu fɔ lisin ɛn Adebayor de kɔntinyu fɔ sɛn. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Wi de tek five more calls and we are done. Five more calls. Hello? Yɛs. Usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Sierra Leone. Mi na Mr. Daramy. Mr. Daramy, yu gɛt 2 minits plɔs. How are you, pa? Nɔ bad, pa. Oke, dis disishɔn we rili apin, dis na a wake-up call fɔ wi di yut ɔf dis kɔntri. Lɛ wi nɔ de alaw pɔlitishan dɛn fɔ de ful wi. Yɛ. Yu no, wi de na a country of law. Wi ɔl no se wi big wan dɛn, mi nɔ go tek am se na shell game o. Na dɛn nɔ bin ivin gɛt kɔnfidɛns ɔf dɛnsɛf. So, lɛk, afta ɛvritin, dɛn disayd fɔ yuz wi di pipul dɛn se dɛn dɔn win ilɛkshɔn, APC, wi dɔn win di ilɛkshɔn. Dɛn bigin kɔnt kɔndishɔn, condition upon condition. Dɛn luk, Samura Kamara, ɔl di prɛs kɔnfrɛns dɛn we i ol, yu no, di dimand dɛn we i ol, luk, natin nɔ kam to rialiti. So wetin mi de aks fɔ naw, wi fɔ gɛt a rɛvolushɔn insay di APC. Lɛ wi chenj ɔl dɛn ol pa dɛn, yu no, dɛn ol pa na ol nɔlɛj. Lɛ wi kam wit yɔŋ pipul dɛn, wet ba, we dɛn bin fɔm dis APC pati. Na fɔ dɛn pipul ya dɛn bin fɔm dis pati fɔ. Dɛn Yansaneh, dɛn Ernest Koroma, dɛn Minkailu Mansaray. Dat na ol pipul dɛn. Lɛ dɛn shub asayd. Lɛ dɛn gi di rifɔmas dɛn. We di rifɔmas dɛn bin kam tray de, dɛn se, "Nɔ, lɛ wi lɛf di pati, gi di pa dɛn, dis, dat." So dis naw na di ɛndin pɔynt dis. Wi nɔ gɛt natin awt ɔf am. Pipul dɛn west dɛn tɛm. Pipul dɛn day fɔ natin. So duya, Mohamed Bangura, mi nɔ wan lɛ wi blem am bikɔs i bin dɔn fɔsi dis. Na in mek i pul in yon kɔmɔt de. Dɛn nɔbɔdi nɔ blem am fɔ dat. Yu si, so a tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ dis program. No problem. Okay, let's squeeze another caller. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, I call from the US. Hey, man, I dey try fɔ gɛt line tide. Na fɔ bin aks Mohamed Bangura jɔs wan kwɛstyɔn nɔmɔ. But anyway, i dɔn pas naw. Bikɔs mi bin jɔs wan no nɔmɔ wetin na yu yon plan. Bikɔs wi no se rayt naw dimɔkresi de ɔn child support, life support. Wetin na yu yon plan? We dɛn tɔk se go na palimɛnt, wetin yu dɔn du? Wetin na yu plan fɔ sev di dimɔkresi? And to be honest with you, mi, wetin a de tɔk, a nɔ gɛt kɔnfidɛns sɛf, ivin wit 2028. Bikɔs ɛvritin, wi dɔn mis a big ɔpɔtyuniti fɔ sɛt tin dɛn rayt tide. Ɛn dis ɔpɔtyuniti, bikɔs ɛvritin na prɛsidɛnt we dɔn stat so. Ɛn wetin wi nɔ ivin gɛt ivin, a kɔl am se ba, ivin kɔnfidɛns se Konneh nɔ go bi di nɛks kɔmishɔna egen fɔ di nɛks ilɛkshɔn. Dɛn nɔ ivin mɛnshɔn dat de. Wetin na yu yon we dɛn kɔl? Wi nɔ gɛt kɔnfidɛns in am. Wi dɔn si wetin i du. Wetin na di plan ɔf di APC? Ɛn lɛk we ɛvribɔdi de tɔk so, wi nid a rifɔm. Wi nid a big rifɔm na da kɔntri de, ɛspɛshali wit di APC pati. Dɛn ɔl nid fɔ tek di bak sit. All right. Thank you very much. Now we had another voice. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? All right, we miss this caller. Okay. All right. It's been a pleasure, guys. I think wi go kam tumara fɔ kam actually analyze the paper word for word, bikɔs tɛm dɔn bit wi rayt naw. We are getting close to. All right, I think lɛ wi jɔs squeeze some last call, two more calls anyway, two more calls and we are done. Yes, caller, usay yu de kɔl frɔm? Hello, Kɔmɔt Tɔk. Yes, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Freetown. All right, you get the platform. You get 2 minutes plus. Oke. Wetin de mɔna mi pan dis ol sho na dis Samura Kamara chif minista. Na gras fi tɛr dɔŋ de. A biliv se Samura Kamara wit Maada Bio na tu stan. Way Maada Bio nɔ kam? Chif minista na in go insay dis, chif minista na in go pan di program. So a nɔ si Samura Kamara, nɔto lida, man. Nɔto lida. Way chif minista fɔ go na di ples de? Kɔmɔt Tɔk, na mi yon kɔntribyushɔn dis. Thank you very much, brother. All right, thank you very much. Okay. Yeah, so, yu no, una mɛmba, wi dɔn kɔl dis similar tin ya. A lot of pipul dɛn ɔlso dɔn mirɔ dis sem tin, dɛn dɔn aks dis kwɛstyɔn. Bɔt di dayalɔg dɔn dɔn egen. Wi ɔl no na nɔto tin fɔ at wi ed nɔmɔ. A jɔs wan de kɔntinyu fɔ admɔnish wi brɔda ɛn sista dɛm. Lɛ wi de ridyus wi imoshɔn dɛm, yu no. I remember 6 months ago, we a bigin stat fɔ kritisayz ɔ fɔ kɔl sɔm ɔf di wiknɛs ɔf EBK, Yɛ, pipul dɛn tɔn pan. E, imajin o, mi we na di ost, mi we gɛt mi sho. Nɔ, yu no, bikɔs di tin is, a jɔs bin de yuz lɔjik. Barack Obama, na in ɛp fɔ bring kam Joe Biden. Na pawa. He fervently, he was everywhere in the place, yu no, bikɔs i bin dɔn si se i wan pul Trump. For God's sake, way EBK, if i nɔ gɛt no ans, nɔ gɛt no kuku jumuku tay wit, wetin na di lɔjik ɛksplaneshɔn fɔ se i nɔ go kampen fɔ in yon pati, we na in kɔnstityushɔnal rayt? Us kraym we EBK kɔmit, we i nɔ fɔ kampen fɔ APC? Nɔ aks yusɛf. I se, bɔt, yu no, Salon, wi gɛt a prɔblɛm. Wi prɔblɛm, the truth of the matter is, we wi dɔn lɛk pɔsin, wi nɔ wan yɛri shishi, wi nɔ wan yɛri natin. Fɔnfɛn, wi nɔ wan yɛri natin, wi nɔ wan yɛri. Egen, a mek analisis abawt Samura. A tɛl pipul dɛn ɛgzaktli aw a si. A se dis man nɔ gɛt da kayn akyumɛn fɔ a lida. The man is a fine gentleman. The man gets experience. But this is, yeah, again, that day, no forget. But it's okay. Now that, you know, I said yesterday, people, a switch mi fon ɔf. Dis mɔnin egen, pipul dɛn de kɔl. Nɔ, dis na dis yu bi dis. But anyway, lɛk a se, it's not about the thing. We na di pipul we dɔn de fala wi for the past 6 months, a bin dɔn kam introdyus misɛf ɔfishali, sho mi kredɛnshal, ɔl dɛn stɔf dɔn de. Bɔt a nɔ gɛt fɔ du am egen. A jɔs de tɛl fɔ se dat wi nɔ de jɔs kam tɔk bikɔs i izi. We are in a very privileged position. Wi de dil wit pipul, wi de tɔk wit pipul, wi de analayz. Sɔm ɔf wi dɔn bin de fala pɔlitiks sins wi de na skul dez. Imajin, o, wi dɔn tɔn bigman dɛn so naw. Yu no, sins sɛkɔndari skul, wi de pe atɛnshɔn on pɔlitiks, yu no, dip, dip wan. So wi no satin tin dɛn. A nɔ si no kraym we EBK go kɔmit fɔ lɛ i nɔ kampen fɔ in pati. A nɔ si no kraym we EBK go kɔmit fɔ we nɔ fɔ go alɔng wit Samura na fɔ go kampen. A nɔ si no kraym fɔ lɛ i pul a stetmɛnt sɔpɔt in pati. A nɔ si no kraym we i go kɔmit, yu no, fɔ rali pipul dɛn fɔ in yon pati we mek i bi we i bi. Bɔt pipul dɛn se, nɔ, da man diplomatikali, na i de fɛt, na i de fɛt, na i de fɛt. Wɛl, we dɛn dɔn lɛk yu, Salon pipul dɛn, ah, my God. Dɛn nɔ wan yɛri natin. More of emotions dɛn. Bɔt mi, di pɔynt we a wan mek ya, it's an advice for me and you too. Lɛ wi tek tɛm, wetin wi de du fɔ pɔlitishan dɛn. You as a graduate ɔ sɔmbɔdi we na studɛnt ɔ yu de aspaya, focus on trade. Learn a skill. Look for problems within your environment. Sɔlv dɛn prɔblɛm de, yu go ɛmplɔy yusɛf. Naw, a yɛri na Salon, dɛn dɔn fɔm a cabal, dɛn dɔn fɔm an association of employed graduates. A biliv se if actually yu ɛdyuket, wan tin we a kin ɔlwez chalenj ɛnibɔdi we se na graduate. Mi, a dɔn mek am nade. A de chalenj ɛnibɔdi we yu se yu na graduate. Yu go yunivasiti, yu sɔpoz fɔ kriet jɔb fɔ yusɛf. Dis na chalenj, especially in the age of technology. I'm telling you, in the age of technology, yu sɔpoz fɔ fɛn a jɔb fɔ yusɛf. Believe me, dat na di tɛst. Yu no, bɔt a kin ɔndastand, yu no, di kayn ɔf ɛdyukeshɔn we wi gɛt ɛn program wi fɔ gɛt di bilif se pas sɔmbɔdi gi yu jɔb, pas yu go fɛn jɔb, yu gɛt a jɔb, yu wok 9 to 5, yu ritaya, gɔvmɛnt pe fɔ yu. Dis, I mean, dis na aw dɛn dɔn program di bren. Bɔt yu kin riprogram yu bren, yu no. Yu no, di sistɛm insɛf, I mean, na skam sistɛm. Di skul sistɛm, egen, i gɛt a lot of, particularly the traditional system we corporate or capitalist dɛn de yuz, capitalist system, yu no, gɔvmɛnt de yuz, ɛn dɛn ɔl aware. Di nɔlɛj we actually pipul dɛn nid, i kin de fa frɔm dɛn, yu no, for just the very few. Yu no, we yu go bay satin yunivasiti lɛk dɛn Harvard, Oxford, di kayn kɔs ɛnibɔdi we ɛnta na dɛn yunivasiti dɛn de, di pɔsibiliti fɔ lɛ da pɔsin de, fɔ lɛ, yu no, bikɔm a successful pɔsin, i slim, i slim, bikɔs dɛn de actually gi yu wetin yu nid, wetin yu nid fɔ sɔksid. In fakt, di yunivasiti dɛn de sɔpɔt yu bikɔs, I mean, di mɔni we dɛn de pe na dɛn yunivasiti dɛn tu huge. So dɛn de du ɛvritin. But the point is, yu nɔ gɛt di opportunity fɔ go Harvard, Oxford, Cambridge. Yu lan frɔm maybe Fourah College, maybe IAM Tech, maybe ɔda say. Yuz da nɔlɛj de. Wan ki tin, Jack Ma, China, one of the richest person, i se dis, one of the simplest way fɔ lɛ yu gɛt yusɛf frɔm poverty, if na fɔ fɛn prɔblɛm we de within yu surrounding. Once you identify a problem and you find a solution with it, then the rest na stori. Luk at wetin de apin tide. I mean, jɔs bin de ɛksplen in yon, yu no. Tide, Alibaba, one of the biggest e-commerce, dɛn stat am very small. You know, it was a dream. Pipul dɛn nɔ bin biliv in am. I gɛda sɔm of in frɛn. For more than 4, 5 years, we dɛn de stat am na strɔgul dɛn de strɔgul. Tide, i dɔn capture the world. I dɔn tɔn billionaire. Dis na bin a po ticha. Na a po ticha. Nɔto se na sɔmbɔdi we gɛt ɔl di nɔlɛj. Na po ticha. So the simply way, some of us dɔn bikɔm a victim of the school system, di we dɛn program wi. So a wish di kayn ɛkspiriɛns we a gɛt so naw, na in a bin gɛt we a de sɛkɔndari skul, na in a bin gɛt we a de yunivasiti. You can imagine that. I go du mi a lot. Ɔ a wish a bin gɛt sɔmbɔdi we go bi so genuine enough fɔ ɛksplen sɔm of dɛn tin ya. So this is an opportunity for you. Forget about politics. It's good because we are all political animals. Politics, if yu nɔ lɛk pɔlitiks, pɔlitiks de lɛk yu. Dat na di fakt. So i bɛtɛ fɔ lɛ yu lɛk pɔlitiks. However, du am in the moderate level. Naw, we yu yuz tumɔch emotion pan ɛnitin, yu kin gɛt it wrong bikɔs yu de lɔs the sense of reasoning, logic fɔ lɛ yu analyze things properly. This is exactly wetin apin wit Samura in kes. Samura bitre in kɔntri, i bitre in pati. Yu no, i penful we pipul dɛn de yuz pipul dɛn, yu no. Dat na di tin, ɛn if yu si we sɔmtɛm a kin mek mi program de vɛks, na bikɔs a et we pɔsin de manipulate pɔsin. I hate that so bad. I hate that. Na dat mek mi pɔlitiks na tin we a nɔ lɛk, yu no. A de fala am, bɔt fɔ praktis di pɔlitiks sɛf, i tu patikyula wit pɔlitiks, i tu deceitful, yu no, i tu deceitful. So please, brothers and sisters, fɛn sɔntin du. Nɔ kil yusɛf fɔ pɔlitishan. Nɔ at yu ed. Da klap, una avɔyd, una ridyus da klap. Opposite da klap, una ridyus ɛn du profiling, analyze dis pɔsin. No wait, it is too late. No wait, it's too late. Yu no? No wait pas, I mean, wata pas gari. No wait. I mean, we yu tɔk dɛn tɔk ya, sɔm man go fil se bikɔs yu de abrɔd. Dɛn se one of the area we yu go kwikli sɔksid na layf, na we yu gɛt de na a ples we probably gɛt a lot of challenges, a lot of problems. Naw, yɛs, yu go nid a startup. Bɔt wans yu de pan a ples we so many, wans yu ebul aydɛntifay wan ki tin, a go gi wan ɛgzampul. Wan bɔbɔ we kɔmɔt kɔlɛj, we a bin dɔn intavyu na mi program ya 2 years ago, we bin de Ukraine, we a tink na Bendu, i de du wata sɔlushɔn. I gradyuet, i nɔ gɛt jɔb. Bɔt i luk aw pipul dɛn de strɔgul fɔ wata. I fɛn tɛknɔlɔji, bigin go rid bɔt aw fɔ mek chip, affordable wata wɛl. Da bɔbɔ bigin practicalize da tin de. Ɛn i bikɔm successful in the sense ɔda NGO dɛn bigin sɔpɔt am. I bin de travul over the world naw. I bin de travul go UK, i de travul go atɛnd conferences na Norway, i de kam, i de go Italy. I bikɔm self-reliant and self-employed. Imajin o, i nɔ go no say, na gradyuet, i se i nɔ bin gɛt jɔb. I yuz in aydia we kɔmɔt. Ɛn I mean, I can always challenge. If yu no se yu gɛt yu genuine digri, fos di bren. Biliv mi, i go bi challenging, bɔt fos di bren. There must be something we yu gɛt. Yu mɔs gɛt talɛnt. Yu mɔs gɛt sɔntin. Gɔd nɔ jɔs lɛf wi so. I gi wi sɔm pawas. I gi wi sɔm, we dɛn kin se, a backup. I gi wi sɔm, we dɛn kin, defensive skills dɛn fɔ lɛ wi sɔvayv. Wi gɛt dat, each and every one of wi. So consider that, please. So, bɔt pɔlitishan dɛn, nɔ put una op tumɔch ɔn dɛm, because at the end of the day, I mean, una dɔn si. Ɛn dis communiqué, yu nɔ no aw a blid fɔ dis communiqué. A blid fɔ di ɔdinari pipul dɛn we day we wi nɔ ivin mɛnshɔn. Yu no, lɛk mek wi nɔ jɔs lɛf am, tumara wi de kam rid am word by word and tray fɔ lan much about it. But to be honest with you, lɛ wi tink mɔ. Wi gɛt a lot as a country fɔ muf fɔwad frɔm. Dis na eye opener, na eye opener. It's a bad experience that things like this happen because of the evidence, but this is Africa. That's the word wey I hate. So dɛn se, "This is Africa." Why ɔlwez na wi fɔ du substandard tins, na wi fɔ du bad tins, na wi fɔ gɛt bad ɛgzampul? Why? Why? I hate that. I just hate that. A biliv se wi, I mean, di sem bren we di Chinese man dɛn gɛt, we 40 years ago, na bin po kɔntri, naw na fɔs wɔl kɔntri, na di sem bren wi gɛt. It's just about leadership. Yu no, we wi gɛt di rayt man we fɔ lid wi, dɛn genuinely siriɔs. Chɛk ɔl ɔf dɛn adishɔnal, dɛn bank akawnt, dɛn ɔl, dɛn foreign currency, dɛn ɔl de abrɔd. Ɔl ɔf di minista dɛn we yu luk at dɛn, dɛn ɔl gɛt fɔrin, dɛn ɔl mɔni. Na dat mek if awa dɔla de shɔt. Imajin if da mɔni we dɛn de gɛda, we dɛn de tif, na Salon sɛf dɛn de invɛst am. I mean, yu go si aw di dɔla de fɔdɔm, bɔt dɛn de chenj di dɔla sɛn am. Dɛn de chenj wetin di dɔla dɛn sɛn am. Na dɛn de drayv di dɔla. Bɔt pipul dɛn nɔ kin ɔndastand na de. Dɛn de kɔntribyut heavily bikɔs sɔm ɔf dɛm, dɛn de pe dɛn in dollars now because of the depreciation of the leone. They have been paid in dollars. So, anyway, wi gɛt a lot fɔ du. Lɛ wi jɔs stɔp ya. As time, this program is not about politics, but once in a while, we'll call out educative comments and observation, just at least fɔ improve di bren. Many, many scholars dɛn kin dɔn, I mean, dɛn dɔn put, luk lɛk sɔm researchers dɛn, I think Chicago University, dɛn se the brain, the power of the brain, if dɛn chɛk, perhaps yu nɔ ivin yuz 1/3 of itself. So which means there is a lot of things that we can squeeze out of the brain and become more useful, particularly these days when there is internet. Dis wɔl, a want lɛ yu mak am, internet, YouTube, natin nɔ de we yu nɔ go want lan na dis wɔl we yu nɔ go mit na YouTube. Just type anything. Ɛn yu gɛt dat na di practical, yu gɛt di theory, di Google. Ɛnitin we yu want mek. Wi si sɔm bɔbɔ dɛn na Kenya, dɛn mek hydro system fɔ sɔplay dɛn vilej. Usay dɛn go lan am? Na YouTube. Ɛn dɛn electrify dɛn siti, I mean, dɛn vilej. Di entire vilej dɛn electrify. Ɛn dɛn dɔn mek am ɔp. Dɛn dɔn mek am ɔp. Ɔda ɔganayzeshɔn dɛn. Sometimes you just need fɔ stat. Believe me, we yu stat, yu de si ɔda pipul dɛn de kam, we gɛt, sɔm man we jɔs want ɛp. Sɔm man jɔs, if yu gɛt di potential actually, dɛn si se, yɛs, dis pɔsin wi fɔ ɛp am in dis, I mean, i luk lɛk wetin sɔm Nigerians dɛn de du, ɔ lɛk wan bɔbɔ we de tray fɔ mek plen fɔ flay, yu no. Wan ɔf dɛn big billionaire, na in tek am, yu no, i spɔnsɔ am, sɛn am na yunivasiti. Wi gɛt dɛn bɔbɔ dɛn we dɛn bin de mek, we bin smɔl smɔl, wi de si dɛn de mek tɔy, motoka dɛn. I mean, wi de si, imajin di kayn ɛfɔt we da pɔsin de go put if i gɛt ɔl di necessary support. Luk at DJ Focus, da bɔbɔ we bin de mek da redio steshɔn, yu no, wans i gɛt di sɔpɔt, de lɛk in layf chenj. The examples are limitless. Lɛ wi jɔs kɔntinyu fɔ, I mean, engage di bren. Avɔyd fɔ se na gɔvmɛnt gɛt fɔ gi yu jɔb ɔl di tɛm, yu no. Yu no, nɔto Sierra Leone. Nɔto Sierra Leone. If yu fil se na gɔvmɛnt na in go mek ɛvritin fɔ yu, you are making a mistake. A lot of pipul we mek dɛn fil disappointed bikɔs dɛn op se we APC kam na pawa, dɛn go gɛt ɔpɔtyuniti fɔ gɛt jɔb. Dat na wan ɔf dɛn biggest problem, biggest hope. This is it. It's not about the country, it's about the promise that we in bra gɛt jɔb, insɛf go gɛt jɔb. But anyway, lɛ wi jɔs stɔp ya. We'll come back tomorrow by God in power. Mi na Mr. Common Talk. Bye bye. Talking Point Platform, TTP TV. Oh, yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi swit, swit Mama Salone. Naw wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone.